Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-agi, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, neɣ asawaḍ ilelli s tmaziɣt, s teqbaylit, tadwilt anda i d-nettemlil mkul iḍ ɣef 9 d asawen dagi, l'horaire algérien, donc tura 9 ɣur-neɣ, i tmura n l'Europe attan d 10 ɣur-sen. S lferḥ d ameqqran i ken-id-mlileɣ i tikkelt nniḍen, akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ, ama d addal, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ama d ayen nniḍen, ayen d-iḍerrun, ladɣa leqdicat, ama deg yidles, ama deg wayen nniḍen. Ihi, ass-akini d lferḥ d ameqqran i wen-nniɣ i tikkelt nniḍen akken ad qqimeɣ yid-wen. Ẓriɣ ula d kenwi twulfem tadwilt-akini, ilaq ad tt-nkemmel. D lɛali kul yiwen ad d-yawi awal-is. Ad d-iniɣ kan tadwilt-akini, ayen yeɛnan addal, tefka aḥric ameqqran i yimsebɣiyen neɣ i les supporters n la JSK, tettwaxdem i waya bac ad d-inin ṛṛay-nsen di terbaɛt i ḥemmlen, en toute indépendance, sans influence, mebla ma ḥerṣen ɣef yimḍebbren n la JSK neɣ d terbaɛt nḥemmel-itt akken nḥemmel, ad s-nini, Real Madrid neɣ l'FC Barcelone, nezmer ad neqqim ad d-nettawi fell-asen, d lɛali-t wihina, d diri-t wihina, ad d-nawi en toute liberté, mebla ma nḍur bnadem abɛaḍ nniḍen. Donc, d wagi le principe l'émission. U diɣenni, le principe l'émission, c'est que nettawi-d diɣenni i kra isallen leqruba, yeɛni qqaren-asen l'information de proximité, ayen d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ, neɣ am les petites annonces, les annonces n wayen ara d-yeḍrun, l'agenda, ama deg yidles, ama deg wayen nniḍen. Donc, d wakini i d le principe n l'émission, ifi d-nettemlil akkagi pratiquement presque tout le, mkul ass. D acu, ticki ɣ-iṭṭef ccɣel neɣ neɛya neɣ nḥebbes ur d-nxeddem ara tadwilt. D acu i ara d-nawi ass-akini? Twalam le titre, surfet-iyi, yetteffeɣ-d balak le ṣṣut nniḍen. D acu i ara d-nawi? Twalam le titre, timlilit tuɣalin n la JSK ara d-yilin di Conakry, donc contre Horoya de Conakry. Bdan tteffɣen-d, yetteffeɣ-d wawal belli imahat la JSK ad kukrun mliḥ timlilit-akini, mačči kan deg wayen le domaine sportif, anda akken yeqqar Crif Mellal, sur le rectangle vert, mais extra sportif, voilà, donc c'est pour ça d-nefka la question akini, asri-akini, asteqsi akini, les craintes extra-sportives du match retour contre Horoya sont-elles réelles neɣ justifiées? Inawt ad d-awin awal fell-as, wid yebɣan ad d-yekkin, ad d-inin d acu i twalam, d acu i tkukram, est-ce que d ssḥur i tugadem, est-ce que d la violence, d acu i tkukram? Nebɣa ad nẓer, u diɣenni, ma tennam-t-id, ma tzemrem ad aɣ-d-tefkem des exemples, ma ḍran-d ayakini, akken teẓram ussan akini, dɣa temlilit i d-yellan dakini, nḥuss am akken yella kra n ssḥur di les bois uɛessas-nni n Huraya, imi yesmar aman ɣer les filets, d ayen i yewwin yiwen uneɣmas, d aneɣmas yernu yettwassen mliḥ, iḥerrek-it wul-is, yewwi-d ula d netta taqerɛunt n waman, yesmar-itt di les filets, bac akkenni ad yesseḥur, akken s-yenna, ayen tedɛiḍ i dɛiɣ, ad yuɣal f uqerruy-ik. Voilà, akken i qqaren, akken ttruẓun ssḥur zzman zik. Donc, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, donc, d wakini d le thème. Est-ce que tumnem dɣa ssḥur zemren ad uqmen? Zemren ad sxeṣren l'équipe? D acu i twalam akk ɣef temsalt-akini? Ad d-nawi fell-as ihi akkagi ass-akini. Ad d-iniɣ kan diɣenni, ass-akini yeffeɣ-d lexbar yessefraḥen, u diɣenni ula d la JSK tewwi-t-id, imi la FAF tanunsi-d ismawen n wid ileɛɛaben ara d-yekkin di temlilit ara d-ilin gar Lmerruk d Lezzayer, l'équipe nationale A des locaux, akken s-qqaren. Donc, tella rebɛa ileɛɛaben n la JSK i d-convoquin bac ad kkin di le stage ara xedmen di centre technique n Sidi Moussa, n la FAF. Rebɛa ileɛɛaben n la JSK, c'est important. Yernu d wid yuklalen bac ad d-kkin effectivement i l'équipe nationale, wikini d Tewfiq Ɛeddadi, Rezqi Ḥemrun, Riḍa Ben Sayeḥ akked Usama Ben Buṭ. Donc, wiki convoqué-ten-id bac ad rzun ɣer ass n 16, donc, ass-akini, bac ad d-kkin di le stage ara d-yilin di Sidi Musa, rrif Lezzayer Tamaneɣt, Alger la capitale. Donc, akken ad ḥeḍren timlilit ara d-yilin gar Lezzayer d Lmerruk, ass n 21 cutamber, deg unnar Mustafa Tchaker, di Blida, ɣef 7:15 tmeddit neɣ deg yiḍ, voilà. Donc, d wikini, d waki d isallen essentiels i nebɣa ad d-nawi ɣef la JSK. Umbeɛd cwiṭ akka, ad wen-sɛeddiɣ kra n les images i d-newwi deg unnar umenzu n novembre, système, xedmeɣ un système akka un peu kan akka modeste, tzemrem ad d-twalim ima quelques images i d-sélectionniɣ, ladɣa imi d-ikcem Crif Mellal d terbaɛt-is akked la direction, kecmen dans le stade. Donc, nniɣ-as ad tt-id-nesɛeddi, ad d-nesɛeddi ayakini, ad t-id-twalim akka ciṭuḥ, imi ara nebdu, mbeɛd imi ara d-tebdum, ad d-tessawalem, voilà, ad tt-id-nessali ar dakini, surfet-iyi, voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nuqem akkagi, surfet-iyi, ttqɛideɣ-d kan akka ar dihina, surfet-iyi dqiqa. Aywa. Voilà, voilà. Akkagi tura. Voilà, tura ad awen-id-sɛeddiɣ kra n les images. Umbeɛd, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tessiwlem. Surfet-iyi ad ḥerkeɣ timacinin ar dihina. Surfet-iyi ad ḥerkeɣ timacinin. C'est un peu, c'est manuel, ayen i nxeddem, mais on veut le rendre utile. Walimt-d les images, amek ara tent-id-nwali ar dakini. Voilà. Voilà. Voilà, ad twalim image-nni d-kecmen ileɛɛaben. Voilà. Ad nessiẓ akka ciṭuḥ. Voilà. Aya ad nesɛeddi dakini, imi d-kecmen ileɛɛaben, donc, xeddmen les entraînements, l'échauffement, l'échauffement, akka tettwalim, d ileɛɛaben n la JSK, xeddmen l'échauffement di le terrain, imi d-tella temlilit-nni gar la JSK akked Horoya de Conakry. Donc, c'est des images un peu, elles sont exclusives, d kunwi kan ara tent-iwalin dagini. Voilà, donc, ad nwali d'autres images mbeɛd tagi, la vidéo-yakini la tayeḍ, voilà. Xedmen l'échauffement deg unnar umenzu n novembre, uqbel ad d-tili temlilit. Voilà, dagini xedmen des réglages akkit avec l'entraîneur, avec le préparateur physique. Dagini anda d-kecmen yimḍebbren n la JSK, i tlemmast-nsen yettbin-d Crif Mellal, voilà, ttṣeffiren, Swalim, Aziz Xyal, Jean-Yves Chay, Rachid Kana, Crif Mellal, Ɛibud akked Ḥamid. Voilà, tarbaɛt bɣan ad seknen belli teddukel l'équipe n la direction, bac ad rẓen diɣen les rumeurs i d-itteffɣen sya u sya. Donc, d takini i d l'image la meilleure, donc, à montrer i winnat, xas, yeɛni, la qualité, peut-être l'image ɣur-wen ur ẓriɣ ma tban-d mliḥ, mais d wakini, donc, ha-t-a l'image amek i tella, i d-newwi, i d-nuqem. Dagi yettbin-d Velud yetqelleq cwiya, imi niqal tṣubb la forme, amek i s-qqaren, n les joueurs. Donc, yetqelleq ciṭuḥ dihina, Velud dihina, yettuqam cwiya, yekcem-it kra uxellaq. Dakini, imi ifuk le match, ttṣawra-kini i tettwalim, imi ifuk le match, akken wulfen, ttruḥun-d les joueurs ar zdat les supporters, le virage, anda ttɣennin, ttawin-d, ma tebɣam, ad nsel même i leɣna amek i ttɣennin, ad s-id-nɛiwed. Ad s-id-nɛiwed. Voilà, donc, dagi imi mazal ttqam akked dawar lehna. Les déclarations, sya d-nawi les déclarations. Pour que l'ordre règne, il faut avoir une autorité qui gouverne et qui exige l'obéissance. Donc la JSK tura, tesɛa l'autorité, l'autorité c'est d irgazen-agi, netta, Mellal et tout le staff-ines, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, nekkni s les jeunes, on les supporte, aql-aɣ yid-sen ass-a, azekka, à longueur d'année. Et merci. Officiellement, Monsieur Kana, c'est un porte-bonheur, la JSK. Ad iḥrez Rebbi, longue vie. Voilà, Mass Kana Rachid, malheureusement, nesteqsa-t-id, ad s-nsuref kan, iruḥ ɣer l'enregistrement, texṣer la caméra, donc ur d-yeddi ara l'enregistrement-nni-inek, abrid nniḍen, inchallah. On n'a pas fait attention belli la musique-nni tuqem, tensa. Donc, on a raté la déclaration-ines, yernu d lɛali. C'est le ratage du jour, le ratage-inu i d-xedmeɣ ass-nni, ass i telɛeb la JSK dinna deg unnar umenzu n novembre. Nxeddem des ratages, bien sûr, kra n win ixeddmen yezmer ad yexdem ratage. Donc, voilà, tura le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, voilà, on est là, umbeɛd llan kra n lmuziga, ad wen-tt-id-nesɛeddi, kra n lmusiqa, ad nuqem, ad nuɣal ɣur-s, ad nesɛeddi kra n tuɣac n Rabeḥ Qati akked Yidir Bellali, sin inaẓuren i nḥemmel, i nettqadar, donc, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara kan ma fetḥeɣ dakini neɣ xaṭi. Normalement fetḥeɣ, kullec, tout est ouvert. Normalement, tout est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, sya ad d-tessiwlem, peut-être, ma llan wid ara d-yessiwlen, ad d-nawi kra isallen kan i d-yeḍran, ɣef wayen d-yeḍran dakini di Tizi Wezzu. Donc, Xali Lḥusin i d-yessawalen syakini. Xali Lḥusin, lɛeslama, rajid kan s leɛqel. Azul a Si Lḥusin. Lɛeslama-k, ça va? Wallah. Nekni ussan-akini nugad iḥeckulen, imi ara uɣalen dihin ar winat, ar lmatch retour, winat-agi la xeddmen ciṭuḥ iḥeckulen, neɣ xaṭi? Ssḥur, ssḥur. Xeddmen ssḥur. Axuya, mi d-ttawiɣ yumayen-agi. Nniɣ-ak, ncallah, kan ur d-resivi ara les buts, kan marqué 2 neɣ 3-0. Oui, oui. Hada, ani marqué 2. Ah, oui. L'essentiel, on n'a pas encaissé. Oui, oui. L'essentiel. Absolument. Eh ben, d lɛali. Eh ben, très bien. Très bien. Très bien. Très, très bien. Ncallah, kan le retour, ncallah, amara marqué yiwen neɣ sin dinna. Amara marqué yiwen sin din. Mani ma marqué yiwen, maɛlic. Maɛlic. Ah, ur ilaq ara marqué a sidi, d ayen akka. Aya, ya, l'essentiel, marqué yiwen neɣ sin. Ad nmarki nekni. Ad nmarki nekni, ulac fell-as. Ad nmarki imezwura, ma yella Rebbi. Eh, ma nmarki yiwen, c'est bon. Ad nmarki yiwen neɣ sin. Ncallah, ncallah. Ncallah, pourquoi pas, pourquoi pas. Ah, bah, très bien. Voilà. Amek? Ah, très, très bien. Atan kul da, aql-aɣ ass-agi nexdem tiwizi, dagi deg At Ɛebdelmumen, ɛna, oui, enregistré cwiya, ceggeɛ sur Facebook, ad tt-nettoyer, Allah ibarek, ad tt-kerrij. D lɛali. Allah ibarek, dɛa. Wala d lɛali, ncallah ad afeɣ taswiɛt, tagnit, ad nruḥ ad ḥewseɣ la région-nni, ad awiɣ akka reportage. Ɛeslama-nwen a Dda Muḥ, ɛeslama-k a xuya Muḥ. Voilà, ad ken-iɛin Rebbi ula d kenwi. Amin a Rebbi, Rebbi ad iɛin kulci, ad k-id-yerr tudrin. Ncallah. Ncallah. Tura kan ur d-nebhim ara parce que ɣef les matchs-agi. Puisque le match-agi ad d-izzul akked CRB d amezwaru, ad nruḥ ar Cclef. Wellah ma ẓriɣ, mazal ur d-iban ara, mazal. Axaṭer ur ẓriɣ ara lprogram-agi, lprogram ma yella ssmana-agi ad yeɛdel akked CRB normalement. CRB ad yeɛdel. Ad leɛben, ur ẓriɣ ara melmi. Normalement ad leɛben qbel CRB, umbeɛd match retour ad leɛben mbeɛd. Mbeɛd, normalement. Voilà. Ssmana-agi. Normalement ad leɛben le championnat, normalement le 19. Le 19. Et le 19 i d-fkan normalement, ayen pour la cinquième journée. Ncallah, ncallah. Pourquoi pas? Voilà. Ncallah, ya Rebbi, ya Rebbi, ncallah. D'accord. Voilà. Axuya Muḥ, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, merci a Si Lḥusin mi d-tessawleḍ. Bon courage. Saḥa, merci beaucoup a Si Lḥusin. Bon courage, bon courage. Bon courage. Saḥa, merci. Slama. Si Lḥusin ad d-issawlen deg At Ɛebdelmumen, yettiki-d daymen di tedwilt-nneɣ, tanemmirt-ik, iqal-d ṛṛay-is, yettwali ayen yettwali, yeqqar-it-id, voilà. Tura d kunwi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, donc llan wid i d-ikecmen akkit dagini, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, Saɛid Cibuṭ, azul, Buǧil Mḥend, azul, Kamal Uqasi, bonsoir, azul, tanemmirt-ik i sin. Voilà, Brahim Romi, azul, azul, LH, bonsoir tout le monde. Myriam, azul, bonsoir. Idir, azul, Mourad Menadine, azul. LDT Vivitière, lis mon nom. Eh, je sais pas comment on dit. C'est un peu suspect. Donc, Nasser. Lɛeslama-k a Nasser, azul, ula d keččini. Voilà. Awi-d isiwel, Faysal waqila. Azul, azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama-k. Xra Dda Muḥ. Lɛeslama, aniwa d Faysal i walaɣ yekteb-d dihina. Faysal, exactement, ça fait longtemps ur nsawleɣ ara. Ouais, ouais, acḥal ur d-tsawleḍ ara. Dayen, ɛni ṭṭfeɣ axeddim, dayen, nuɣal luzin lxedma s axxam. Wallah, nwiɣ d boycotté, boycotté. Ah, wallah, toujours tabaɛ. Parce que lḥeqq, ttɛawadeɣ ṣṣbeḥ i l'émission, yerna xedmeɣ-as la notification i d-ikeččmen di YouTube, tma ṣṣbeḥ deg uxeddim, tawiḍ la notification, tebɛeɣ live-inek di l'estat, tebɛeɣ quand même. Eh ben, très bien. Ass-agi wwiɣ-ken ar unat ar la cité Bekkar, i s-qqaren, syenna nṣubb ami d Krim Belqasem. Voilà. Exactement. Bdan yettɛeraqen, même si ça fait 2 ans, ruḥeɣ ara, bdan yettɛeraqen cwiya mekwan. Eh oui, ibeddel, ibeddel. Yella lebni ajdid, aṭas n leḥwayeǧ i d-yulin dagi i Tizi Wezzu. Exactement. Mi kan nella dinna neqqar-as jamais ad tbeddel, kan mi nruḥ, ah, wa tbeddel. Tbeddel. Ah, wa tettbeddil, tettbeddil Tizi Wezzu, d tamɣur. Exactement. Voilà. Akka, essentiel, wala le titre n wass-agi waqila atan ad d-hedṛem ɣef match retour Coupe d'Afrique, c'est ça? Voilà, justement, yebda uqelleq cwiya, sliɣ-as zgelli, radio n Tizi Wezzu, Crif Mellal yewwi-d awal akkagi, yenna-yas nkukra ciṭuḥ, parce que c'est comme des menaces, le président, même le club n Huraya, belli bac ad C'est déjà, c'est l'Afrique. Voilà. Nwalef les magouilles, normalement. Oui. Dagi natan, justement, c'est le rôle du staff technique, l'entraîneur, il a l'expérience de l'Afrique. Oui. Donc, normalement, c'est un atout. Oui. Rnu-d les dirigeants, kulli sɛan akk, yeɛni, am Iboud, ma tfeḍ staff d'administration, neɣ d staff technique, sɛan akk yejbad Rebbi une expérience à part l'équipe, à part les joueurs. Je pense que sɛan une expérience africaine, mis à part Ben Cherifa, neɣ quelques joueurs. Oui. Et donc, dagi, c'est là, c'est ça, ilaq ad nwali la touche, l'expérience. Il faut pas rentrer dans leur jeu. Donc, xaṭer nwala, nutni bdan ad heddren la presse, ad bdun kawin ar l'hôtel, ẓriɣ ara kif textar l'hôtel yelhan ara. Oui, oui. Le terrain, ils vont tout faire. Ils vont tout faire. Voilà, il faut rester derrière l'équipe. Parce que jbed Rebbi qbel championnat, ma d retour, neɣ direct retour. Le 29, normalement. Le 29. Nlɛeb qbel, nlɛeb akked CRB akked Chlef, normalement, voilà, avant. Balak avant. Balak avant. Parce qu'il y a quand même, donc il faut bien se concentrer d'abord sur le championnat, sur la place du championnat. Absolument. I winat, i tamsalt, winat n ssḥur, amek i s-neqqar nekkni? Ah, wlidi, ssḥur, ça passe pas, beɛd daxel lkas, ma kan tigzit tagi n ssḥur, atan pour Coupe d'Afrique, la Guinée. Wallah. Ah, ili tni gar iḍarren, ẓran yak leɛben ɣef lmural, kif yezga ssḥur-agi, acu ad xemmen, yak leɛben psychologiquement, umbeɛd ad tṛatiḍ deux, trois balles, akkagi face à face, sin lɛar, waqil tigzit i ssḥur. Wa dayen, l'Afrique ad teqqim l'Afrique, jamais kan tbeddel akk. Iwa, ad txemmen mačči kan d ssḥur. Ih, akka. Donc, ruḥen, nekkni ruḥen ad d-rqun cwiya dinna, ad ruḥen s akrabat kan di Bnid, wala ad d-rqun cwiya, wa dayen. Ulac ccan ixaṣṣen. Absolument. Ih, nekkni nezmer. Donc voilà, sferḥen-aɣ-d, yeɛṭihim ṣṣeḥḥa, sferḥen-aɣ-d cwiya. Wa yeẓra d acu ara nexdem. Nniɣ-as ama le vrai JSK ad tfekker yiwen wass i la Coupe d'Afrique, ad tawi yid-sen Victor. Tessneḍ anwa i d Victor? Victor. Neɛra, ana ur t-ssineɣ ara. Win yeqqaren nekkni tura akka. Akka, akka, nekkni tura akka. Ur t-ssinen ara, dagi ad telḥuḍ kan, ad tafeḍ yiwen akken akka nekkni. Ba tura ad yeddu ar dihina, ima yaweḍ ar dinna l'aéroport, s-yini nekkni tura akka. Akka nekkni tura, ilaq ad s-yini ad nqualifié. Voilà. Lɛar akka, ilaq ad yeddu, ilaq ad yeddu, ilaq ad yeddu. Normalement, ufiɣ-d yiwen n taddart-is, yeḥka-yi-d fell-as, yenna-as c'est quelqu'un de sympathique, d argaz lɛali. Donc, lǧiha-yakini n Tegzirt. Ah oui, tama-yaki n Tegzirt. Voilà. Umbeɛd, voilà, leḥwayeǧ zik ttilin akkagini, qqaren des coqueliches akken gar les supporters. Voilà. Nekkni tura akka. Yeɛni qqaren zik, ayen at wakini akka. Ẓriɣ amek i t-qqaren, lḥaqiqa. Qqaren, cfiɣ, tayi déjà d les tournois kan intervillage, akka nekkni akka. Ẓriɣ amek i qqaren zik. Zik, mačči akka i t-qqaren, il est complet. Qqaren, ay at wakin d at wakka. Nekkni tura akka. Taneɛlit, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK, neɣ ad tmenniḍ kac ḥaǧa. Ça dépend d acu ara d-tiniḍ. Voilà. Ttɛalimt-id iman-nni 2004-nni, l'équipe n Elzonga, yerkulli. Ki la Moussa Saïb, ki bu championnat da. Voilà. Akked Ayt Judi. D ṣṣeḥ, c'est vrai. At wakin d at wakka. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci a Faysal, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tura daɣen, nɛani libérer cwiya lweqt, ara ad nsawal cwiya daɣen, ad netbeɛ l'équipe-nneɣ. Absolument, lɛeslama-k. Ṣaḥit a Dda Muḥ, merci pour le travail i txeddmeḍ. Ṣaḥa, merci beaucoup a Faysal. Ṣaḥit a Dda Muḥ, ṣaḥit. Merci mi d-tekkiḍ ula d keččini. Tanemmirt. Akka, ṣaḥa, ɛla xir. Ṣaḥit. Aya, beslama. Voilà. Faysal, ad d-isawlen, yewwi-d awal. Anwa ara nkun? Allô? Allô? Amek akka yugi ad d-yuqem? Allô? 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 Anwa wagi? Yugi ad yeḥbes. Ça sonne, xedmeɣ, j'ai validé. Allô? Allô, Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? Kamal, si Alger. Kamal, si Alger, lɛeslama-k a Kamal. Ça va? Isellmek. Aql-aɣ, labas, Allah. Aql-aɣ mulu mulu, voilà. On est... Voilà, bɣiɣ ad participer ɣef le sujet-agi. Oui, oui. C'est mon point de vue toujours. Oui, oui. C'est ṛṛay-iw. Oui. Nekk ad twaliɣ a Dda Muḥ, ça existe, les gris-gris-agi. Oui, oui. Du moment que les joueurs nettwali-ten qqaren Lfatiḥa. Oui. Qqaren Lfatiḥa di les stades, c'est-à-dire pour leur protection. C'est-à-dire kul yiwen. En même temps pour, anɛam. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ kul yiwen s wacu i s-yumen. Yeqqar Lfatiḥa bac ad iprotéger iman-is tout d'abord ɣef les blessures. Oui. En même temps, ma yella un obstacle zdat-s, ur t-yettḍurru ara. Oui, oui. Par exemple, ma yettira ad imarki le but, ad t-imarki. Xaṭer c'est un obstacle. Oui. Ma d kra, c'est-à-dire, yella gris-gris. Oui, oui. Ass-agi, il y a, c'est-à-dire, yella le match n JSK, yeɛni, acḥal le ratage i texdem JSK, ben, ruḥen, rucen aman, c'est-à-dire, les bois-nni, ben, marka le but de la victoire. Wallah, mačči l'équipe, mukul lɛeb. Voilà. Berkani. Eh ben. Donc, tella teqsiḍt, par exemple, tura, bon, mi tleɛb l'équipe nationale olympique akked Lmerruk, en demi-finale, la qualification les Jeux olympiques. Il y avait un, c'est-à-dire le meilleur joueur de l'Algérie, un certain Chalali, il avait Sṭif, Bǧaya, JSK. Hein? Oui, oui. Alors, c'est le meneur de jeu de l'équipe nationale, oui, l'entraîneur Aït Djoudi. Oui. Eh ben, kecmen les vestiaires Lmerruk, kecmen les vestiaires l'Algérie. Xedmen-as ttawil dinna, kabayis dinna. Eh ben, di rectangle vert-nni. Netta, d tilḥiya ileḥḥu, ad s-icba Rebbi yettazzal. Voilà. Ad s-icba Rebbi yettazzal di lestad. À la fin, rebḥen-aneɣ, nini qualifiés les Jeux Olympiques. Voilà. Parce que ruḥen les meilleurs joueurs-nneɣ. Oui, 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 oui. D iḥeckulen. Waki, mbeɛd la presse, la presse irkul tehder fell-as. Oui, oui. En même temps, tura, di le staff, l'équipe nationale, le staff-nnes toujours yettawin un religieux akked-sen. Oui, ah oui. Ur yettruḥu ara kan akka, mi ẓran tella lḥaǧa. Oui, absolument, c'est possible. Dernier, c'est psychologique, c'est psychologique. Ça existe, Dda Muḥ, parce que ɣer da wi ixeddmen annect-agi d les faibles, les faibles d'esprit, et les tiers-mondistes, bien sûr, les arriérés, ur sɛin ara la force amek ad combattin l'adversaire, ad ruḥen les extra-sportifs, ad ruḥen ad xedmen lecɣal ur ilaqen ara. Oui, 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 oui. Ah, ayɣer ad xedmen annect-agi, ça existe. Absolument. Voilà. Mais dernier, ça peut, sur le plan psychologique, ça peut renforcer. Ama, bon, un croyant dans une religion, comme inselmen ad iɣer Lfatiḥa, neɣ ad yuqem, pour se renforcer psychologiquement. Wiyiḍ ttamnen s les gris-gris, ula d nutni, ils se renforcent akken de cette manière diɣen. A Dda Muḥ, xas ur yettamen ara, yettamen ur yettamen ara, ça reflète. Oui, oui. Ça reflète négativement le joueur-nni. Anga tura, anga yella Ceɛlali. Abandonné akk le ballon. Voilà. Dayen, nɣan-as akk la carrière-is. Oui, oui. Voilà. Tura ma yella win ifaqen si la famille-is, neɣ win i t-iqerben, c'est-à-dire, ad t-ixṭer, ad t-idawi, sinon, ur yettfaq ara netta. Oui. Inconsciemment, yili. Lecɣal akken, netta pour lui, la ɣaleb, mais netta réellement, non. Oui. Ils l'ont eu. Oui, oui. Voilà, c'est lɛeqliya akka, Dda Muḥ. Voilà, normal, normal. Les religieux, wayeḍni, yeɛni, d acu ttwaliɣ nekkini. Oui. Aṭas les joueurs sruḥen les carrières-nsen ɣef annect-agi. D'ailleurs, ma yella, ma mačči d les gris-gris, ad tafeḍ tiṭ. Tella tiṭ. Tella tiṭ. Tella tiṭ. Oui, oui, voilà, ad tafeḍ yiwen yesɛa une blessure méchante. Ad tafeḍ yexdem un ascendant, yelɛeb mliḥ. Oui. Umbeɛd, la presse akk ad thedder fell-as. Dɣa ad yuxem. Ah, la blessure-nni. Oui, oui. Voilà. Tella même tiṭ. Donc, nekkni, yeɛni, c'est-à-dire, yeɛni, ḥader Rebbi, ncallah. Voilà. JSK, la ɣaleb. Ad iḥrez Rebbi. C'est-à-dire, nekkni, ddeɛwat-nneɣ akk ad ruḥen di lxir, ncallah. Ncallah, voilà, absolument, absolument. Eh ben, merci a Kamal, merci. Bɣiɣ ad ak-d-hedreɣ kan une petite observation. Ruḥ, ɣef le match-agi de retard akked Serbie, JSK Serbie. Muqel kan, yeɛni, entre guillemets, nekkini, j'aurais aimé ad nelɛeb akked Cclef. Parce que Cclef, il est en mise en forme. Oui. Nelɛeb dernièrement interrégion avec deux équipes interrégion, ur terbiḥ ara. Voilà. Xedmen 1-1 akked Bni Sliman. Bni Sliman, Mdiya, aseggas-agi. Oui, oui. Oui, oui. Interrégion, texdem akk-s 1-1 difficilement. Voilà. Alors, nekkni, lukan nlɛeb akked Cclef le 23-agi, CRB nlɛeb akk-s le 3 octobre. Oui. Mi walan belli CRB en super forme i llan, alors, fkan-aneɣ CRB ad nlɛeb akk-s le 23, et Cclef, en attendant, ad tprépare iman-is bien, ad nlɛeb akk-s. Oui, oui. Voilà, ṣulten daytni, mi yeɛni win lḥarac ad nlɛeb ɣef 5 tmeddit. Oui, oui, oui. Fehmeɣ. Le stade impraticable, i win ad nɛer ɣur-s. Oui, absolument. Nnehda tdemanda i CRB ad telɛeb akk-s di lḥarac, non, ur teqbil, la FAF ur teqbil ara i win ar 5 juillet. Absolument. Yaxi yella wannect-a. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, ayɣer mačči d Cclef? Xaṭer le match de retard akked Cclef qbel. Ayɣer Cclef ama d le 3 octobre? Fkan-as l'occasion ad tpréparer. Oui. CRB teǧhed. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ leḥsabat akk. Xedmen, ur yesɛud ara i JSK. Lukan ad nلعب akked Cclef axir. Oui. Ad nprofiti la nekkni akked Cclef, après CRB le 3 octobre. Oui. Voilà. Ih, amer d lebɣi. C'est-à-dire, le calendrier, c'est-à-dire xeddmen toujours tikerkas i JSK. Oui, oui. Ad s-xedmen les endiques. Ayɣer? Bac ur nesɛu ara des résultats positifs. Voilà. Absolument. Yečča-yi wannect-agi, nniɣ-t-id, la ɣaleb. Xaṭer nebɣa ad nلعب akked Cclef qbel 23-agi. Oui, oui. Hata. Ah ben, akka. Acu ara xedmeḍ? Nutni, d nutni d imḍebbren, d nutni kullec. Tout est calculé. La, qqaren-ak, ẓer amek i qqaren, lɛeb Ḥmida, rcem Ḥmida. Yak akka qqaren. Ah, président la sûr. Ur gganen ara. Maɛlic. Non, d acu kan, d acu kan. D acu kan, le 23, c'est une journée ara ileɛben. C'est pas des jours, c'est pas des matchs retard. Donc, un match retard, c'est vrai, zemren ad s-ǧǧen deux, trois journées mbeɛd. Parce que mi ara leɛben une journée, ay xaṭer, acuɣer? Xedmen la programmation, les arbitres, xedmen ayen. Donc, ad programmin pour la journée, la cinquième journée. Soit d'avancer, soit ad ttwexxren la journée-nni. Umbeɛd, le match retard ad t-id-rattrapin mi sɛan lweqt. Icba-d Rebbi akka xedmen, est-ce que tura yella-tt lɛeb dinna? Kečč tenniḍ-d awal-ik, il est respectable ɛla kulli ḥal. Voilà. Tanemmirt a Kamal. Allô? Allô? Nitni ttprogrammin. Kemmel awal-ik a Kamal. Kemmel awal-ik. Allô, tselleḍ? Kemmel awal-ik. Ad k-selleɣ. Nniɣ-ak kemmel awal-ik. Programme, d acu? Bien sûr. Oui, oui. En ce qui concerne les quatre joueurs n l'équipe nationale, ad leɛben, c'est-à-dire, ad leɛben akked Lmerruk le 21, le 23, ad leɛben akked CRB. Oui. Ça fait seulement kan 2 jours, la préparation, le match n CRB. Les quatre joueurs. Oui, oui. Eh oui. Alors, c'est-à-dire, ma yella sleɛben-ten les quatre joueurs-nni, ça veut dire nekkni CRB, Elle va être diminuée, l'équipe. Ur nettruḥu ara, ali bac ad Oui, oui, oui. C'est un problème derrière. Ça fait, sen-d-ggrin umayen i la préparation. Un joueur ileɛben le 21, le 23, yettili renfort. Yezmer ad yelɛeb 2 jours. À part ma d-yekcem remplaçant. Absolument. Donc, c'est les meilleurs. C'est les meilleurs i wwin, bien sûr. Là, c'est les meilleurs, voilà. Le gardien, Benbouh, Ben Sayah, Hamroun akked Haddadi. Ça va être bon. Bien sûr, moi, CRB, c'est un candidat sérieux, hein, c'est pour le championnat. Oui, absolument. Alors, le match, toi, Tizi Ouzou. Le retour, donc, le championnat déjà, 6 points avec JSK, mais là, xaṭer, ayɣer, c'est un candidat sérieux pour le championnat. Inchallah, ad terbeḥ, ad terbeḥ. Voilà notre handicap. Inchallah, ad terbeḥ JSK. L'équipe nationale, nḥemmel-itt. Oui. Nḥemmel-itt, l'équipe nationale. Lameɛna, ad tmenniɣ ur tt-lɛaben ara, ur tt-lɛaben ara le 21. Inchallah, balak ad ilɛeb yiwen neɣ acu. Oui. Bac ad uɣalen ar JSK, ad lɛeben contre CRB. Absolument. Inchallah. Ah, ma bɣa s-inin égoïste, égoïste. Voilà. Maɛlic. Hada Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Kamal. Akka a Dda Muḥ, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa. Ah, bonsoir, ṣaḥa. Aya, bonsoir, au plaisir. Tanemmirt. Kamal si Alger i ɣ-d-issawel. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, est-ce que tumnem s ssḥur di lfutbol? Voilà. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul, azul fell-ak a Muḥemmed. Azul fell-awen akk wigad i d-isellen. Lɛeslama-k. Ani? Arezqi. Arezqi. Xir fell-awen akk. Ansa, Alger waqila diɣen, neɣ xaṭi? Oui, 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 oui. Oui, oui. Arezqi, Alger. Amek, ça va, ya Arezqi? Wallah, alḥemdulillah, wallah, ça va. Ass-agi fait moins chaud que iḍelli. Oui. Lḥal mliḥ. Oui, oui. Oui, oui. Nekkni l'humidité surtout, tenɣa-yaɣ l'humidité. Ah, Lezzayer, l'humidité, d ayen yellan daymen. Lameɛna iḍelli yella waḍu yeḥman. Oui, oui. Ass-agi cwiya, ass-agi cwiya quand même, tameddit-agi atan yelha lḥal cwiya, ça va. Absolument. Voilà, bɣiɣ ad mmeslayeɣ kan f le sujet n wass-agi, les contraintes extra-sportives, les craintes extra-sportives. Oui. Nekkini, les craintes-agi, je les vois du côté de, yeɛni, sur le stade, c'est-à-dire la pression, voilà, peut-être l'arbitrage, mais les histoires de gris-gris, non, non, Lfatiḥa, moi, je ne crois pas du tout. Voilà. Excuse du terme. Ça, c'est mon avis, hein. Lukan yella wanect-agi, a Mohamed. Uma le Sénégal, qui est un spécialiste de gris-gris, uma yettawi daymen la Coupe du Monde. L'Arabie Saoudite, teqqar Lqur'an, tettawi akk la Coupe du Monde daymen. Akka, yid-sen Rebbi, yid-sen i yella, teqqaren ddin, Lqur'an, ṭalaben Rebbi ad ten-iɛawen, ad ssirin, ad ttmarkin, u yernu sawa ad ten-markin, puisque ils ont la force de Dieu avec eux. Ah, ok, ma kac lhedra-agi. Non, tura mkud f ssḥur. La croyance, c'est autre chose. Hein. Aya Rezqi. La croyance, c'est autre chose. Le gris-gris, le gris-gris, ssḥur, c'est autre chose. Semmeḥ-iyi kan. Il y a une différence entre croire en Dieu et lui demander de te faire gagner un match. Non, c'est une prière. C'est une... Non, imi ara txedmeḍ ayen, c'est une prière. Quel que soit ddin i txedmeḍ, c'est une prière. C'est différent d'un gris-gris neɣ ssḥur. Ssḥur, c'est que k-ixdem kac ḥaǧa, ad k-déplacer deffir-k, neɣ ad k-ismir aman, neɣ ad k-yuqem, sous prétexte qu'il y a un pouvoir quelque part qui va te tuqmeḍ. Tandis qu'une prière, c'est un espoir que tu formules, ad trebḥeḍ. C'est tout. Attends. C'est pas méchant. Une prière, c'est pas méchant. Un gris-gris, il y a une volonté de... Voilà. Comment tu pries Dieu? Han tura akka di Lezzayer. Ula d les matchs di Lezzayer. Ma laɛben l'USMA akked Lmuludya, neɣ JSK, CRB, et cetera. Ma tessneḍ les joueurs-nni, c'est à s'arracher les cheveux. Yiwen ad s-yini wefqen Rebbi, yiwen ad s-yini ma wefqen-as Rebbi. Amek Rebbi s la vie, yettmuqul, sin ass-agi wefqeɣ ass-agi, waki ass-agi. Ah non, c'est pas possible, lehdur-agi. Taki d tisselbi-agi. Comment tu vas faire, comment tu vas demander, tu pries Dieu, tu vas lui demander, tu demandes bac ad iṣeḥḥa, ad s-tiniḍ awi-yi-d ṣṣwab, ɛawen-iyi ma la kda, mais tu vas lui demander de te faire gagner un match. Il faut pas déconner quand même. Waki d tisselbi, ma kac menha taki. Acqa huma deg l'Arabie Saoudite, ils ont la Mecque, ils ont, ad laɛben le match, ad demandin ad ten-iserbeḥ. Hada ma kan. Personne ne peut les battre. Xlaṣ, bon, dayen, tura, on va pas créer une guerre de religion, hein. Aya Rezqi, on va pas froisser, llan wid yettamnen, on va pas les froisser. Tenniḍ-d awal-ik, dayen, on passe. Ur thedder ara ɣef l'Arabie Saoudite, nhedder pas gar-aneɣ. Fhem ara, a Mohamed, 2 minutes. Ur yefhim ara. Neɣ nekkini, croire D acu i d-yewwin l'Arabie Saoudite? D acu i d-yewwin l'Arabie Saoudite? D acu i d-yewwin l'Arabie Saoudite? Acqa meḥsub wigad-nni. Mais la prière, la prière, aya Rezqi, la prière. Dans toutes les religions, c'est les prières. Les bouddhistes, les bouddhistes, mais acuɣef tconcentriḍ ɣef l'Arabie Saoudite? Acuɣef i tconcentriḍ ɣef l'Arabie Saoudite? Parce que c'est des musulmans, non? Oui, parce que teqqarem Lfatiḥa, et cetera. Acuɣef? Bon, yenna-d yiwen, il a son point de vue. Yenna-yak-id, nekk, yiwen yekkerwa, wayeḍ yekkerwa pas. Wayeḍ gris-gris, wayeḍ yenna-d. Mais c'est pas l'occasion bac on va, amek i s-qqaren, on va dénigrer une religion. Non, xaṭi. Ah, non, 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 j'ai pas dit, non, non, je vais pas dire ce que je ne... Non, on va dénigrer un pays, dénigrer un pays, l'Arabie Saoudite. Deux secondes. Je ne vais pas dire ce que je n'ai pas dit. Je n'ai pas dénigré. la religion. J'ai dénigré les gens qui utilisent la religion de n'importe quelle manière. C'est ça. Moi, je dis, la religion, le Mais, ay Arezqi, ay Arezqi. C'est pas pour demander. D acu i k-yewwin l'Arabie Saoudite? Acuɣef? Ah, xlaṣ, fḍiɣ di l'Arabie Saoudite. Eh, mais acuɣef? Acuɣef? Nniɣ-d le Sénégal et l'Arabie Saoudite. Le Sénégal sont connus pour être des spécialistes. C'est des musulmans, le Sénégal. Le Cameroun, Côte d'Ivoire. Le Sénégal, c'est des musulmans. Maɛlic, maɛlic, yak tenniḍ-d awal-ik, tenniḍ-d awal-ik. Xlaṣ, dayen. D acu ara d-ternuḍ? D acu ara d-ternuḍ? Non, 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 awal-iw, c'est pas pour dénigrer la religion, c'est pas du tout ça. Teqqar meḥsub, ilaq ad neffeɣ seg unat-agi. On ne peut pas, que ce soit le gris-gris, ça ne marche pas. C'est pas de la religion. Mais moi, je ne crois pas à ça, c'est pas possible. Ad ruḥeɣ, ad dewwer les stades, je sais pas quoi, ad txesreḍ lmatch, ur tesmarkiḍ ara. La, si tu as une équipe forte qui joue bien au ballon, ma kan le gris-gris, t'as couple rien du tout. Ouais. D'accord. Ouais, ouais, nettwali daki, qu'est-ce qui se passe en Algérie? Rebbi iwefeq-aneɣ, ncallah, ncallah, nrebḥ lmatch. Non, non. Tleɛb lmatch, ad tmesxer s ucekkaḍ di lbalun, s demande Rebbi ad k-iserbeḥ, neɣ ad yessexṣer wayeḍ-nni. Il faut pas qu'on soit arriéré à ce point-là. Rebbi deg umkan-is, deg wayen ilhan. Oui. Ah, c'est pas, ok, tmesxir, pardon, c'est un jeu. Ad s-demande Rebbi ad k-iserbeḥ contre une autre équipe musulmane comme toi. Ah, c'est toi qui... Ay Arezqi. C'est mon point de vue. Ay Arezqi. Ečč awal dayen, ečč awal dayen, tenniḍ-t-id, ad tɛawdeḍ ad tezziḍ deg-s dayen, tenniḍ-t-id. Xlaṣ, dayen, d'accord. Faut pas abuser. Ad tdewweṛ deg-s. C'est un disque. Non, non, nniɣ-ak meḥsub nekk acu i ugadeɣ, ugadeɣ les problèmes d'arbitrage. Oui. Il y aura des problèmes sur la touche, sur le truc. C'est quoi, mais là, les joueurs de la JSK, quand même, concentrés, entraide, يعني, une entraide, une bonne concentration, une bonne tactique. Il n'y a pas de raison. 2-0, moi, je suis optimiste. Oui. Voilà, moi. Tanemmirt-ik a Arezqi. Ma yella ḍelmeɣ, smeḥ-iyi. Ah, non, xaṭi, ani-d awal-ik, nekkini, il y a certains intervenants, akka am kečči tura, c'est qu'ad d-yini le point de vue-ines. Umbeɛd ad yini le point de vue-ines, ad yeddawar fell-as, ad t-id-yini trois fois, quatre fois. Donc dinna, araji. Umbeɛd ad twaliḍ la vidéo, si xẓer l'intervention-inek, ad tafeḍ tenniḍ-d la même chose plusieurs fois. Donc, ad k-id-iniɣ, ticki yewzen l'argument-inek, ad t-id-tiniḍ yiwen ubrid, dayen tefra. Mais ticki akken ad t-id-teqqareḍ, ara, ǧǧi ad fakeɣ, ǧǧi ad fakeɣ. Ticki ara d-tiniḍ un argument yewzen, yeṣweb, akka, d ṣṣwab. Ad t-id-tiniḍ yiwen ubrid, c'est clair et net. Ad t-fehmen akk yimdanen, tu n'as pas besoin de le répéter trois fois. Ticki ara, ǧǧi ad fakeɣ, ur ttaǧǧaḍ ara ad fakeɣ, ǧǧi ad fakeɣ la conclusion. Ad k-id-rreɣ d acu. Mi ara d-tawiḍ ṣṣwab, yiwen ubrid yegzem. Akka, ur ttaǧǧaḍ ara ad fakeɣ, ǧǧi ad fakeɣ. Attends, attends, 2 minutes. Keččini ara d-tettawiḍ la même chose. Keččini ur ttaǧǧaḍ ara ad fakeɣ lhedra. Ǧǧi ad fakeɣ lhedra, bien sûr, ad ruḥeɣ ad d-conclure. D acu i bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ, ad yi-tkupiḍ. Nekkini, pourquoi i d-ɛawdeɣ? Semmeḥ-iyi, sel-iyi, pourquoi i d-ɛawdeɣ? Parce que tenniḍ-iyi-d ad teqqimeḍ, tu dénigres une religion. Moi, j'ai pas dénigré une religion. J'ai dénigré les gens, même pas dénigré. J'ai donné un point de vue sur des gens qui utilisent la religion à mauvais escient. Et puis, mbeɛd, ɛawdeɣ-as parce que tu as intervenu. D ayagi. Non, mbeɛd, ay Arezqi. C'est pas pour refaire. Ay Arezqi. Parce que, enfin, ma yella ɣelṭeɣ, ay Arezqi, umbeɛd. J'avais pas l'intention. Ay Arezqi, ẓriɣ vous n'avez pas l'intention, mais meḥsub, nekk bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ, ɛiwed umbeɛd, wali la vidéo-yagi une fois tfuk l'émission, ad trajuḍ waḥed n 15 minutes, mbeɛd ad tuɣal c'est une vidéo, tzemreḍ ad d-remontiḍ arma d anda d-interveniḍ, ad d-tafeḍ la même chose, tenniḍ-tt-id trois fois, peut-être quatre fois. C'est possible, c'est possible. Alors, waki bɣiɣ ad ak-id-iniɣ, Ticki ara d-tawiḍ un argument iṣeḥḥa, akken qqaren akken yewzen mliḥ, ad t-id-tiniḍ yiwen ubrid, xlaṣ, tkonvankiḍ akk leɛbad. Mais ticki akken ad tettezziḍ, c'est comme si kečči s iman-ik balak tu n'es pas convaincu i l'argument-inek neɣ ayen-nni. Donc tettinsistiḍ, l'insistance-nni pour faire croire le point de vue-inek. Netta dɣa, ini-d le point de vue-inek, nekk ha-t-a amek i ttwaliɣ, ur umineɣ ara neɣ umneɣ lḥaǧa-agi-nni ur tɛeddi. C'est tout. C'est comme ça. Oui, mais tu te rends pas compte, mais toi aussi, tu viens de refaire la même chose pendant trois fois. Ur yi-teǧǧiḍ ara ad d-fakeɣ, iruḥ ad ak-id-fakeɣ wakini, tettkupiḍ-iyi, tettkupiḍ-iyi. Imi ara ssiwḍeɣ ad ak-id-iniɣ ayen akka i k-id-nniɣ tura, ad yi-tkupiḍ. Wali la vidéo, mbeɛd ad twaliḍ. Ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, akka qqaren. Non, non, c'est faux. Non, non, nniɣ ara teskaddbeḍ neɣ nesmaɛ-ak ma yella wannect-agi, balak, c'est sûr, mais y a pas de problème. Mais parce que il y a eu, dans la discussion, tu interviens, et je te donne des arguments, peut-être le même argument. Dayaki, en tout cas, ma yella sxeṣreɣ. Maɛlic, ulac fell-as, xaṭi ur tessexṣireḍ ara, ur k-nniɣ ara tesxeṣreḍ, nniɣ-ak, c'est une répétition, c'est tout. Wama, c'est le point de vue-inek, je le respecte, il y a aucun problème. Voilà. Ok. Tanemmirt ay Arezqi. Tanemmirt-ik, ṣaḥit. Aya, au plaisir. Ṣaḥa, ɛla xir. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Imi ara nettṭewwil akka, c'est vrai, aṭas i yettrajun, u même imi ara d-iniɣ yiwen ad yettezzi i lhedra, ticki ara nettezzi akkenni, on polémique, nettinsisti sur des choses, nekkini j'observe, ttwaliɣ, tabaɛeɣ dagi, donc j'observe même llan wid yettruḥun. Voilà. Azul. Azul, Muḥ Saɛid. Lɛeslama, aniwa? D Rabaḥ n Ɛentaya. Lɛeslama. Ça va, Rabaḥ? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? Ça va. Aql-aɣ on débat. Inchallah. Lmuhim, yeɛni, sujet-agi n JSK, match retour. Oui, oui. Justement, tura, remarque, normalement, tura, c'est le côté psychologique i ileɛben, yeɛni, tura. Et voilà. Voilà. Il y a le côté psychologique, oui, oui. C'est la guerre psychologique, c'est ça le football. Oui. Parce que même, de toute façon, même match-nni l'aller, nwala, premier mi-temps presque, yeɛni, ur nelḥiq ara fell-as, mais j'ai vu le deuxième mi-temps. Absolument. Donc, je voyais un peu de gâché côté JSK, yeɛni, un peu technique, heureusement, yeɛni, les balles, parce que je vois qu'il y a pas, le milieu de terrain, ils sont pas tellement forts. Oui. D'ailleurs, uɣalen-d l'équipe-nni, oui, le milieu de terrain. Absolument. Deuxième mi-temps, niqal, lḥaǧa, yeɛni, c'est positif, on n'a pas encaissé. Oui. Parce que nekkini beɛd ass-a, win ad ten-, inchallah, ad d-nnan troisième, xalas, mačči ttḥewwiseɣ akka, inchallah, ur ttenkisin ara kan. Absolument. Yeɛni, ḥun Rebbi, atan, le gardien, il a quand même sauvé un but tout fait, hein. Absolument. Oui, oui. Donc, tura, le 2-0, c'est un, yeɛni, je veux dire que c'est un score, yeɛni, là. C'est un avantage. Voilà. C'est un avantage, 2-0, mieux que 3-1. Oui. D'ailleurs, je l'ai dit même, ma cfiɣ, asmi nhedder akken ɣef le score. Tura, ad yeqqim, c'est le côté de l'entraîneur, parce que l'Afrique tewɛer. Oui. L'Afrique tewɛer, même JSK asmi akken tella, Allah, Allah, tzehher akken, yeɛni, nettruḥun akken, yeɛni, c'est dur. Parce que c'est l'Afrique, on connaît l'Afrique. Absolument. Seg lɛeqliya-nsen, seg kullec. D'ailleurs, même la fin de match, ma twalaḍ les joueurs-nni, ma heddren akken, heddren comme si, côté psy, akken leɛben ɣef le moral n JSK. On va gagner, non, c'est sûr, c'est comme, yeɛni, nǧib lmatch ɣur-sen. Déterminé. Ça, c'est normal, c'est un côté tactique, ça, qui la tactique. Ça fait tura yeqqim-d, yeɛni, c'est un entraîneur qui connaît l'Afrique d'abord, yeɛni, si qqaren akken ilaq aqerru ad ruḥen, c'est qui il va être confiant, belli on va gagner, on va amener un match sérieux akida. Oui. Daki, ami, bɣiɣ ad iniɣ, parce que tura, atan yessen Mulud Ɛibud, c'est un quelqu'un qui connaît l'Afrique, yezmer ad d-yini balak tuqqna n walan ad yeḥwes tura, win atan d aqdim, yessen. D ṣṣeḥ. Et netta s imudd les consignes, yeḥṣa d acu d l'Afrique. Absolument. Au moins, netta taki d gris-gris, tout ça, c'est taki tleɛɛeb tani deg lmural. Yiwen ay yettamen, akka ttamen, belli d ṣṣeḥ, ad yekcem. Mais normalement, ayen yellan ḍaren, ad d-yawin le résultat. Absolument. Et en plus de ça, c'est sûrement qu'ils vont faire l'attaque, ils vont jouer l'attaque, ils vont avoir des espaces à le faire. J'espère bien, yezmer yiwen, un but, c'est bon, c'est fait, c'est fait. Parce que même l'entraîneur, parce que le match, on a perdu 3-0, mais on a gagné 6, mais c'est JSK, c'est n'importe qui. Malgré que mačči la JSK, la JSK, mais mazal tesɛa lhiba-nnes JSK. Deg l'Afrique, mazal tesɛa lhiba-nnes. Oui. Akka nettmenni, inchallah. Acu nettmenni tani ad sɛun les matchs, des matchs akken deg championnat, parce que ma qqimen kan ur lɛiben ara, tani c'est un peu dur. Oui. Akka, Muḥend Saɛid. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Inchallah, inchallah, nekkni inchallah, ad d-nawi résultat, parce que mbeɛd, fin de qualif, ils auront de temps pour faire une bonne équipe qui joue le football. Parce que nekk dinna, le match-nni, voilà, xas akken leɛben 2-0, mais je voyais qu'il y a beaucoup de balles perdues au milieu de terrain, c'est des passes normalement que tu dois faire. Parce que tura, le football moderne, ce n'est pas de jouer avec le ballon, avec un mètre de joueur, c'est donner la balle directement, donc, l'équipe qui est à côté de moi, c'est de gagner le temps, parce qu'un fraction de seconde, ça se joue dans le football. Atan mazal yiwen ad yeṭṭef lbalun, yettḥewwis akken ad yepirsi weḥd-s. Non, il faut régler ça. Absolument. Awal lɛali. Voilà. D acu la conclusion-inek? Nekkini, je vois que JSK, inchallah, ad ɛeddin. Il va être un match dur parce que ce sont des Africains, mais inchallah, ad ɛeddin. Parce que je sais que bien, il va avoir une contre-attaque. Absolument. Akka, Muḥend Saɛid. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Rabaḥ. Allah yesselmek. Inchallah, ad nerǧu tura, inchallah, la tnafni, akken sul iqerḥen cwiya, mais quand même, inchallah, ad nɛeddi quand même. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik a Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Au plaisir. Aya. Et voilà, il y a surtout, bon, donc le côté extra-sportif, yeɛni, d ayen. D Caɛban nniḍen i d-iwwḍen. Non, Rabaḥ, d Rabaḥ Adam. Rabaḥ, nwiɣ Caɛban nniḍen. La, Rabaḥ. D Rabaḥ Sefari. D Rabaḥ nniḍen. Tura iɛedda Rabaḥ. Voilà. Rabaḥ Sefari. Mi tenniḍ a Dda Muḥ, ad teqmeɛ kan télévision f les équipes akken. Tura, qqar les gris-gris, les gris-gris, lukan yettnǧaḥ les gris-gris, atan wwin Coupe d'Afrique, neɣ wwin Coupe du Monde. Oui. Ma tecfiḍ lmatch-nni, la finale entre l'Algérie et Sénégal, acu xedmen nitni? Ur sliɣ ara mliḥ, ha? Tettruḥ la connexion. Ɛiwed d acu i d-tenniḍ, d acu i d-tenniḍ? Nniɣ-ak-d, lukan yettnǧaḥ les gris-gris. Les Sénégalais, acu xedmen, ils ont lancé un appel, tous les marabouts du Sénégal, de prier, de faire des choses. Bac le Sénégal terbeḥ l'Algérie, la finale. Xedmen un congrès. Voilà. À la fin, ur rbiḥen ara, ça fait, c'est pas une science exacte. Oui, oui. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, JSK asmi ad ruḥen la Guinée, ilaq ad awin une bonne délégation. Oui. Ad awin des caméras, ad awin chaque un petit incident de rien du tout, ilaq ad cetkin ɣer le commissariat au MAK. Oui. Nihni ad leɛben, s leɛben ɣef lmural, s leɛben cwiṭ i s-nxedmen iberkan. Oui. L'arbitrage d amaruki, d amarukan. Oui. Ah, bon, normalement, il va être. Normalement, allô? La connexion. Ad awin délégation, ad awin caméra, ad awin kullec, ma kra yellan ad filmin, sɛun les preuves. Commissaire au match dinna, ɣef la main courante ur ttaǧǧan ara. Donc, ilaq ad s-nexdem cwiya, ccɣel les joueurs, ilaq ma d-uɣalen Oui. La connexion-inek diri-tt. La connexion-inek diri-tt. Ay d-sawalen, maɛlic. Tettruḥ, ad d-tiniḍ kac ḥaǧa, umbeɛd une partie n wayen d-teqqareḍ ur s-nsell ara. Voilà. Tilifun, tilifun. Neɣ d abɛaḍ i k-id-yessawalen. Allô? Ilaq ad yili une bonne délégation, délégation pour protéger les joueurs. Inchallah. Inchallah, ils vont faire, ils vont faire ça. Bac les joueurs ḥasen llan, ana Brillant-Entouré, llan. Oui. Tettruḥ la connexion, il y a une partie n wayen d-teqqareḍ, ad ɛiwdeɣ yiwwas, maɛlic, maɛlic. Maɛlic, non, nniɣ-ak-t-in waki tura, umbeɛd nniɣ-ak mi ara tuɣal c'est une vidéo, si ad tt-remontiḍ, ad d-tafeḍ belli il y a des passages ttsuṭin, parce que la communication diri-tt, la connexion diri-tt. D asiwel i yettawal deg tilifun, yeskupi réseau. Voilà, yettruḥ le réseau, voilà. Maɛlic, ihi, ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt a Rabaḥ, merci beaucoup, i d yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Voilà. Voilà, donc, voilà. Ḥamid ad d-issawalen. Azul. Azul, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ḥamid, yak? Ḥamid. Ḥamid, ouais. Ansa d-tessawaleḍ akken, Ḥamid? Ansa d-tessawaleḍ? Aql-i toujours la Picardie. La Picardie. Ah, voilà, slama-k. Ça va? Ça va, ça va. Aql-aɣ tefreḥ JSK dagi. Oui, oui, absolument. Un bon match. Voilà le match, voilà, sferḥen-aɣ-id, ils ont marqué deux buts, sferḥen-aɣ-id. Le retour, voilà. Voilà, absolument. Pour gagner. Ilaq ad leɛben abalu. Absolument. Leɛben abalu. Après, voilà, le titre-agi, nekk ad d-amuɣ, genre, amzun akken ccɣel, yella lxuf ɣef l'arbitrage neɣ les coulisses. Dagi, voilà, ad yili sur le titre-agi. Yella lxuf, yella lxuf en dehors du rectangle vert, c'est-à-dire des craintes extrasportives, c'est-à-dire c'est des craintes liées à l'organisation, ɣer l'influence, s ssḥur, s la violence, s la crainte de la pression sur les joueurs. D wakini, qu'est-ce que tu penses, keččini s yiman-ik, amek i tettwaliḍ? Tura nekk ad k-d-iniɣ, est-ce que tenniḍ sur le rectangle vert, à mon avis, le match ad yelɛeb normal, l'arbitrage ad yili correct, parce que tura, ma neqqar l'Afrique, kan sliɣ même d acḥal d abrid ad k-yini yiwen l'Afrique, l'Afrique. Adamo, il faut dire la vérité, hein. Même nekkni aql-aɣ l'Afrique, Lezzayer d l'Afrique. Timura-yin n wadda, timura n wadda, timura développées, tiwweḍ lweqt développées kter n Lezzayer. Kter n Lezzayer, ad teffeɣ l'Éthiopie tdéveloppé tura kter n Lezzayer. Absolument. D'ailleurs, dans tous les domaines, hein. Absolument. Ma aql kan le match-nni, Lmerrix JSK, le retour, arbitre éthiopien. Absolument. Akkagi. Ouais, ouais. Il a sifflé un penalty à la dernière seconde, yesɛa le courage, yessiffli-t, parce qu'il est correct. Akkagi. Nekk adamo, ad k-d-iniɣ lxuf mačči i tmura-yin n wadda, lxuf i tmurt-nneɣ, i tmurt-nneɣ i ttilint les coulisses, i yettili trafic, ucra. JSK truḥ championnat-nni, ẓrant akk lɣaci amek i sen-iruḥ. Alors, nekk, à mon avis, hein, nekk d ṛṛay-iw adamo, ma ɣelṭeɣ, ini-d tɣelṭeḍ, ma après décision, yiwen ad d-yini yeɣleṭ, Ḥamid Iɛeẓẓugen. Akkagi. Nekkini, Lezzayer i yella lxuf, mi ara telɛeb JSK i yella lxuf, ula ma truḥ ar Sudan, neɣ l'Afrique du Sud, neɣ ar Congo. Lezzayer i yella lxuf, i ttilint les en dehors du terrain Dda Muḥend, tina t'existe partout. Même par exemple, dagi, des fois, l'Europe, ttilint les provocations. C'est-à-dire, on teqqar ara kan les journalistes, les télévisions, ttilint les petites provocations, soit les conférences de presse, soit du net, tu vois ce que je veux dire? Absolument. En plus, voilà, yiwet lḥaǧa la dernière fois, qbel le match-nni n JSK, qbel le match-nni n JSK Tizi Uzzu, aṭas i yeqqaren la délégation-nni truḥ-d 45 personnes, akkagi. Normalement, oui. Oui, oui. 45 personnes. C'est normal ad ruḥen 45 personnes, win yessnen abalu, win yettawin abalu, akini c'est normal. Pourquoi c'est normal? C'est normal parce que l'équipe mi ara tdéplacer, ur d-ttawi ara 18 joueurs yid-s, ad telɛeb à l'extérieur, ad d-tawi minimum 25 joueurs, parce que la veille de match ad d-yefk, le jour de match ad d-yefk 18 joueurs yid-s. C'est-à-dire, minimum, ad d-yawi rebɛa les remplaçants nniḍen, c'est-à-dire 18, rnu-yas rebɛa, rnu-yas l'équipe médicale-ines, rnu-yas les dirigeants, rnu-yas les soins, comment ça s'appelle, les entraîneurs, ad d-tafeḍ 40, 45 personnes, c'est normal. Mais les journalistes-nni, ɣriɣ kra les journaux qqaren, ruḥen deg waṭas yid-sen, la guerre psychologique, mais la guerre psychologique, c'est juste la guerre psychologique. Joueur, ma tprépariḍ ad ilɛeb sur le terrain. Rectangle vert, akka i d-tenniḍ akka tura. Ma yeǧhed moralement uqerruy-is, bien préparé. Wallah, ala kan ad d-tawiḍ, mačči kan 45 personnes, ad d-tawiḍ 100 personnes. L'essentiel, il est bien préparé moralement, physiquement, ad ilɛeb sur le terrain. Absolument. Kif ad d-amuɣ. D awal lɛali. Akken i d-tenniḍ, tudreḍ-d yiwen wawal ɣef lgrigri, akka gini. Oui, oui. Tudreḍ-d yiwen wawal ɣef lgrigri, wagi mechurit les Africains. Akken i k-yenna gma-tneɣ i iɛeddan, yenna-yak lukan s lgrigri ilaq ad awin la Coupe d'Afrique. Abalu sur le terrain, a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, par exemple, lgrigri, ça fait les Européens ssnen lgrigri. Iṛumyen-agi neɣ les Allemands ssnen lgrigri. Oui, oui, oui. Ssnen akk leḥlabec-agi, amek i ɣ-ifen? Amek i ɣ-ifen? Développé kter-nneɣ. Ulac lgrigri-agi, iɛedda lweqt-is. Zik peut-être, mi tura iɛedda lweqt-is. Tura nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Match-agi n JSK terbeḥ, xedmen un grand pas pour la qualification à les poules. Tura nekkini, à mon avis, après match, je suis pas un spécialiste de football, le match-agi, il faut l'oublier vite fait. Parce qu'il y a un autre match i yuɛren kter, match-agi, CRB. Oui. Aseggas-agi, ils ont une bonne équipe. Sɛan, il faut dire la vérité, sɛan des joueurs de lɛali. Nekkini, à mon avis, le match-agi n CRB, ad t-rebḥen. Wamek ara t-rebḥen? Ad k-d-iniɣ amek ara t-rebḥen. Wallah, avec l'aide du public. Le public-nni tekcem di le stade, nekkni ulac ara le stade. Nekkni nwala tin dagi lɣerb, tin nwala lɣaci-nni. Tekcem di le stade, twalaḍ lɣaci la berk, acḥal n lɣaci. Donc, à mon avis, le public ara t-id-yawin le match-agi n CRB. C'est normal aussi, diɣ les joueurs, c'est les acteurs sur le terrain. Donc, moi, je lance un appel, comme la dernière fois, le public ad yili deffir l'équipe-agi, parce que diɣ ma terbeḥ, c'est bien toujours pour le moral. L'équipe ma terbeḥ, ternu-d les victoires, c'est-à-dire les joueurs-nni sɛun la confiance. Oui. Akkagi. Après, diɣ, je vais rajouter un truc ɣef la défense. La défense, aṭas i k-yeqqaren la dernière fois, asmi akken waqila n'encaissé, ouais, n'encaissé deux buts contre Biskra, après n'encaissé trois buts-nni contre le Merrikh. La défense, atan ad tettqeɛɛid iman-is. Ad tettqeɛɛid iman-is s leɛqel, s leɛqel. Ara xeddmen. Encaissé ara contre Paradou, encaissé ara ass-agi, la dernière fois contre Houria Conakry. C'est-à-dire, tella lxedma. L'entraîneur-agi, le staff technique, parce qu'il n'y a pas que l'entraîneur, ara xeddmen un bon travail. Oui. Ad rnuɣ daɣ vite fait kan akka gini ɣef Banuḥ. Oui. Ajwar-nni i k-qqaren akken nekritiki-t. Nekk ḥemmleɣ ad sedduɣ même iman-iw. Nekritiki-t akk au début, a Dda Muḥend, les réseaux sociaux et tout ça. Banuḥ, Banuḥ, atan Banuḥ-agi-ni, quatre buts i yemmarki, quatre buts en trois matchs. Lmerrix, iḍelli contre Ḥuriya marki sin, contre Paradou marki yiwen, quatre matchs, quatre buts. C'est-à-dire, ajwar-agi yesɛa les capacités. Asmi yella anda nniḍen à l'époque, peut-être ur s-fkin ara la chance-ines, peut-être il était pas bien. Atan ipreuvi. En plus, mazal, parce que tella la concurrence avec Juma. Juma, c'est un très, très bon joueur, le Kenyani. Oui. C'est un très, très, très bon joueur. Voilà, toujours dans le ḥsab tmusni, ssneɣ acu n ballon. Le match-nni contre, comment ça s'appelle, contre Biskra, franchement, il va faire quelque chose cette année. Oui. Kif ara k-d-iniɣ. Après, j'espère, nekkni ulac, nwala le match télévisé, j'espère ulac amennuɣ, ulac akk lmacakil. Akka-gini. C'est l'essentiel, absolument. Et voilà, akk ciṭuḥ les vidéos-nni txedmeḍ, wala akk les familles-nni tfilmiḍ, d lḥaǧa i yessefraḥen. Oui, oui. Yessefraḥen toujours. Absolument. À mon avis, tɛedda tegnawt akken lɛali, ma xaṭi. La, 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 d lɛali. La, le match iɛedda. C'est une question i keččini, ulac i le terrain, nekkni nwala télévision. Côté le public, côté le public, ad ten-iḥrez Rebbi merra. Tout s'est très bien déroulé. Truḥ même une coupure d'électricité générale, le stade, dans, même ṣṣut ur d-yeffiɣ ara ṣṣut, ceɛlen akk les portables, ceɛlen les torches-nsen, Yeffeɣ-d une belle image dinna deg stade. Malheureusement, je l'ai raté. Swiɛt-nni xeddmeɣ ayen, ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ, truḥ-iyi. Ṭṭfeɣ-d, imi ṭṭfeɣ, ttuɣ ur d-kkiseɣ ara zdat, amek i s-qqaren, la caméra, ur s-id-kkiseɣ ara ayen-nni, le protecteur-nni-ines, ur d-filmiɣ ara. Ur t-id-filmiɣ ara, la scène-nni d lɛali-s pourtant. Mais c'était formidable, ayen amek i s-qqaren, les supporters de la JSK, ils étaient formidables pendant tout le match et après le match, parce que ffɣeɣ-d mbeɛd, tebɛeɣ-d les supporters, leḥḥun deg ubrid, kul yiwen iruḥ ar wexxam-is, s lehna, s talwit, c'est formidable. Ncallah ad qqimen kan akkenni les supporters de la JSK, ad kemmlen deg ubrid akkenni. Voilà. Bon, a Dda Muḥ, c'est-à-dire, puisque telliḍ dinna, tout va bien. Tout va bien, parce que walaɣ la vidéo-nni, kima akken i testeqsaḍ arbaɛ-nni n Bwira, akken nruḥ di Bwira, tout ça, tout va bien. Absolument. C'est-à-dire, le match-agi, Lḥuriya Conakry, pour moi, c'est une réponse i widak n début-nni i k-yeqqaren, bɣir ma nuɣal ar le sujet, tout ça, bɣir tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Fehmeɣ-k. Widak-nni i k-yeqqaren boycotter un match, tout ça, c'est une réponse i widak. C'est-à-dire, atan JSK terbeḥ sur le terrain, terbeḥ les tribunes, akkagini. Absolument, oui. Tella kan yiwet lḥaǧa, après k-ǧǧeɣ a Dda Muḥ, ad kupiɣ bac ad d-siwlen wiyiḍ. Imi d-txedmeḍ akkenni la vidéo-nni en direct, imi d-teffɣeḍ i lestad. Tehḍreḍ ciṭuḥ, tehḍreḍ ciṭuḥ, j'aimerais bien ad tfehmeḍ yiwet lḥaǧa, ma yella wamek vite fait kan, smeḥ-iyi ad k-ffɣeɣ ciṭuḥ ar usujet, imi d-tenniḍ comme quoi, côté journaliste, il y a un peu de l'anarchie dinna. Ɣef les gilets, ɣef les gilets, dagi ad fehmeɣ. Parce que newwi-t-id, en direct, à mon avis, ur tessefhameḍ ara kullec. Iḍelli nehḍer-d fell-as, iḍelli nehḍer-d fell-as, c'est-à-dire nekkni les journalistes, chaque fois mi ara nruḥ ad nekcem, surtout wid ikecmen ar unat, à la main courante, anda pour prendre des photos, pour prendre les réactions des joueurs mi ara ifak le match, neɣ uqbel ad uqmen, on peut filmer, sauf pendant le match. Donc, bac ad aɣ-d-fken les gilets, ulac les gilets. Mebla les gilets, ur nezmir ara ad nekcem. Umbeɛd, asmi d-wwin les gilets, c'est tamezwarut d wid i d-ittawin les gilets-nni, i yestehzan cwiya lxedma-nsen, fuken les gilets, ur nezmir ara ad nekcem. Umbeɛd, wwin-d les gilets nniḍen, imi d-ruḥen bac ad ten-bḍun i wid ilaqen ad kecmen, iwqeɛ-itt umdegger, les journalistes, les photographes, ayen ad akk, kul yiwen yebɣa ad yawi d amezwaru, kul yiwen yebɣa ad iɛeddi uqbel wiyiḍ. C'est-à-dire, c'est dégoûtant cwiya. Nekkini qqleɣ dégoûté. Nniɣ-as ma akkagi, ça ne sert à rien. Fehmeɣ acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est-à-dire, tura acimi i d-wwin akk les gilets, tura, c'est une autre question, widak-nni i iferqen les gilets. Est-ce que d la direction n stade neɣ la direction JSK? Ur yexleḍ, ur neẓri ara exactement aniwi. Ur neẓri ara aniwi, mais de toute façon, llan même ṣṣḥab la JSK, llan dinna. Mais d acu, mbeɛd d amdegger. D amdegger. C'est-à-dire, les journalistes ur zmiren ad qeɛden iman-nsen, kul yiwen, chacun son tour. Tesɛiḍ la carte de presse, tesɛiḍ l'ordre de mission, ad k-id-ifk ayen, le gilet-inek, ad truḥeḍ. Niqal ulac les gilets, wwin-d les gilets suffisamment, xlaṣ, d acu i wacu deg akk widak-nni? Nekk lliɣ, comme par hasard, comme par hasard, ufiɣ-d iman-iw ar zdat, iba ttruḥun deffir-iw, bɣan ad ɛeddin. Ismeḥ-iyi a Dda Muḥ, couper la parole avec le respect a Dda Muḥ, toi t'es un ancien, t'es un ancien. Nekkini, mi d-txedmeḍ akken le direct-nni, thedreḍ ɣef ccɣel-agi-nni. Smeḥ-iyi. Allô? Oui, oui, smeḥ-iyi, smeḥ-iyi. Nekkini a Dda Muḥ, sincèrement, la dernière fois, yiwet l'émission, thedreḍ-d comme quoi les journalistes, c'est-à-dire, tcekkreḍ les journalistes, thedreḍ-d fell-asen, tenniḍ-d c'est normal, wagi nefhem-it, un journaliste, d win i d-yettawin lexbar, soit d abalu, le sport, neɣ la politique, neɣ akk ayen iḍerrun i le monde. C'est-à-dire, ilaq un journaliste ad yesɛu la liberté ad yexdem lxedma-ines, akka i Dda Muḥ. Malheureusement, tinna d tamurt, la, mi nekkini, après mi d-thedreḍ akken en direct, nekkini, j'ai compris autre chose a Dda Muḥ, il faut dire la vérité, semmeḥ-iyi ad k-t-id-iniɣ. Ad k-id-iniɣ, c'est des situations. C'est des situations. Il y a des situations. Eǧǧ-iyi tura, bɣiḍ ad k-id-ǧawbeɣ, neɣ bɣiḍ ad k-id-ǧawbeɣ. Voilà, tura mačči bac ad nexdem ayen, ad ndébat le sujet-agi, mačči d wagi le sujet. Mais ad k-id-jawbeɣ kan yiwet lḥaǧa. Les journalistes, ils font un très bon travail pour la JSK. Xeddmen, ḥemmlen la JSK, hein, la majorité ḥemmlen la JSK, ils travaillent pour tous les organes de presse, les chaînes de télévision, tout le monde. Ils font un très bon travail. Mais lorsqu'ils sont mis dans de mauvaises conditions, gar-asen ttettun iman-nsen, parce que kul yiwen iḥar acuɣef. Parce que ilaq ad tkecmeḍ zik pour prendre des photos, imi ara d-kecmen, ils font l'échauffement, et cetera. C'est le moment où on travaille le plus. Akk diɣenni, à la fin de la rencontre, dinna i yella le vrai travail i nxeddem pour recueillir les réactions, et cetera, et cetera. Donc, ma yella terratiḍ taswiɛt-nni, terratiḍ le match. Umbeɛd, nekkini en tant qu'indépendant, d nekk i d apatron n yiman-iw, il y a pas de problème. Mais wiyiḍ, ils ont des directions, ils ont des patrons qui vont leur taper dessus. Tfehmeḍ amek? Tout ça à cause, parce que c'est mal organisé, c'est mal organisé, je le dis, c'est mal organisé la délivrance des gilets bac ad kecmen ɣer lestad. Ilaq ad s-fekren, ad t-qeɛden, u xlaṣ, hada ma kan. C'est tout. Eh ben, j'ai bien compris, fehmeɣ mliḥ, à partir d'aujourd'hui, nekk fehmeɣ acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ, fehmeɣ amek lxedma n journaliste. Parce que avant, j'ai une fausse image ɣef les journalistes des fois, nekkini. Voilà, tura fehmeɣ acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ, comme quoi lxedma avant le match, donc à la fin du match, nit lxedma n journaliste pour faire les interviews, pour faire plein de choses. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesfehmeḍ-iyi-d, avant ur fhimeɣ ara, j'avais une autre idée ɣef lecɣal-agi, parce que kma twala akk les journalistes-nni ttazzalen gauche droite, qqareɣ-asen c'est pas normal lecɣal-agi, ad k-t-id-iniɣ directement. Tura mi yi-d-tesfehmeḍ akkagini, aql-i fehmeɣ bien comme il faut, a Dda Muḥend. Non, ad k-id-rnuɣ une précision kan, une précision. Les journalistes-nni i tettwalim sur le terrain, mačči le terrain, qqaren-as la main courante, akka i s-qqaren. La main courante, akka i s-qqaren. Dinna, ils sont tenus à une situation stricte. Ur ilaq ara ad ttbujin neɣ ad qerrben rrif le terrain neɣ ayen. En plus de ça, ils n'ont pas le droit de filmer pendant le match. Winna, ça relève de l'ENTV, c'est interdit. C'est interdit de filmer. Mais pendant la mi-temps, tzemreḍ ad tfilmiḍ peut-être le public, mais le match, c'est interdit de filmer le match. Il appartient à l'ENTV qui paye les droits pour ça, umbeɛd idrimen ttuɣalen-d les clubs, et cetera. Takini d yiwet. Tis snat, le journaliste ixeddem avant le match, ad ifilmi, ad iẓer s'il trouve des gens, des supporters, ad ten-yesteqsi, c'est l'occasion. Neɣ il peut filmer, neɣ prendre des photos, imi ara xeddmen l'échauffement. Mais une fois yebda le match, c'est terminé. Tzemreḍ ad teṭṭfeḍ des photos peut-être, mais bac ad tfilmiḍ, memnuɛ. Ad txedmeḍ en direct neɣ kac ḥaǧa, c'est interdit. Umbeɛd ad terjuḍ ad tfuk la partie, à la fin de la partie, neɣ ticki ad d-awin le but, tzemreḍ ad truḥeḍ ad tṣewwreḍ, ad tfilmiḍ, y a pas de problème. Le but, yeffɣen i le terrain vert, donc tzemreḍ ad d-tuxmeḍ. Mbeɛd, amek i s-qqaren, imi ara tfak la partie, ad tazzleḍ diɣenni, ad testeqsiḍ un joueur, deux, ad testeqsiḍ tlata, ça dépend akken tḥerceḍ, akken torganiziḍ, llan win d-yettruḥun, c'est des équipes de trois, de quatre personnes, par rapport ar ɣur-i nekkini, ya ṭṭfeɣ micro, ya ṭṭfeɣ la caméra, bac ad filmiɣ, ad ttuqameɣ akkagi, c'est très difficile. Voilà. Ok, j'ai bien compris, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Voilà le travail. Nessaram-ak bon courage, merci. Ncallah ad xedmen afud, agmuḍ igerrzen prochain match contre CRB, tanemmirt-inek, tanemmirt-inek. Ṣaḥit a Dda Muḥend, cwiya ad tessiwleḍ. Ṣaḥit. Merci a Rabi. Aya, au plaisir. Aya. Bislama. Donc, akkagi, c'est ça, le métier du journaliste est très difficile. Point d'arrêt. Pourtant, le journaliste, il représente l'opinion, d netta i yettruẓun aqerruy-is aṭas. Ilaq leqder. Qadret ajournaliste ad trebḥem. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Lɛeslama, azul, aniwa? Ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-isawalen? Anɛam? Anwi i d-issawalen? Ini-aɣ-d isem-ik. Allô? Ad k-qqareɣ, ini-aɣ-d isem-ik, anwi i d-issawalen? Qasi nekkini, ssawaleɣ si Alger. Anda d-tessawaleḍ? Si Alger. Si Alger, lɛeslama-k a Qasi. Ça va? Ça va cwiya. Eh ben, wallah, lḥemdullah. Lḥemdullah, lɛeslama. Ad nefreḥ mi terbeḥ JSK. Eh ben, très bien. Ad tt-isdum Rebbi. C'est un plaisir. Ncallah ad tkemmel akka. Ncallah, ncallah. Il faut les supporters afus deg ufus. Ncallah, a Qasi. Ncallah Rebbi. Ncallah ad nerbeḥ akk ya Rebbi. Ncallah ad d-truḥeḍ, ad tḥedreḍ. Ma yekteb Rebbi, ncallah. Eh ben, lɛeslama-k. Voilà. Obligé, JSK nneɣ. Ah, bien sûr. D ayen nesɛa. C'est normal. Ah oui. Ad d-yefk Rebbi lehna. Ferḥeɣ imi txeddmeḍ akka, keččini imi txeddmeḍ akka, c'est un plaisir. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. Yeɛni, wallah lɛaḍim, c'est un plaisir ad txedmeḍ lxedma. Wallah. Eh ben, tant mieux. Awi-d ukan, awi-d ukan ma yeɛǧeb-awen lxedma-yakini. Oh, c'est un plaisir, ad nsel akk i nnuba n JSK, c'est un plaisir. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Tant que teɛǧeb-awen, ad nkemmel. Ad k-iɛin Rebbi. Ṣaḥa, merci beaucoup a Qasi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ah, dommage, la connexion ẓẓayet cwiya. Ẓẓayet. Ur tettselleḍ ara bien. Oui, oui, ẓẓayet, yernu ur tettmeḥsiseḍ, ma tesliḍ la réaction ar wanda nniḍen i d-tuɣaleḍ. Voilà. Aql-ak ssawaleɣ en direct, amek ssawaleɣ? Ah, ssawaleɣ en direct, akka tura. D'accord. Lacan-agi, ama txeddmeḍ akka, ttferrijeɣ toujours. Mi yettili un décalage gar direct akked téléphone. Il y a un décalage. De toute façon, ad k-iḥrez Rebbi. Tanemmirt-ik a Qasi. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Ad k-iɛin Rebbi. Aya ajmaɛin. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà. Donc, akkagi, Qasi d-isawlen di Alger, nettkemmil, ad taweḍ ɣur-wen, ur tkupiḍ ara la communication a Qasi. Tanemmirt-ik. Merci. Voilà. Donc, Qasi iruḥ, tanemmirt, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikkim ɣef kra n extra sportif du match retour contre Oran, sont-elles réelles? Ad taweḍ ɣur-wen. Sya ad d-ssiwlem, ad d-nawi kra isallen dakini di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, asali amezwaru, c'est dramatique accident i d-yeḍran di tama ubarrage neɣ agelmim ameqqran n Taksebt, anda teɣli yiwet tkeṛṛust ar dinna. Donc, mmuten sin warrac, Kusayla d Sufyan, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Malik yekcem di lkuma, u ma d Ceɛban, lḥemdullah, yeslek, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. C'est malheureux, voilà, akka, c'est des accidents d abaxix n ubrid, ar ubarrage, imi ɣlin ar ubarrage, umbeɛd wwḍen leɛfu Ṛebbi, wid yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Wiyiḍ, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi, ad sen-d-ifk Ṛebbi talwit, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. Naṣer, Naṣer, lɛeslama. Ah, Allah yesselmek a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? Ça va, lḥemdullah. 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 Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le sujet n wass-a? Acu ara d-iniɣ? Bon, ɣef la guerre-agi psychologique i commencé, qu'il ne faut pas que as-nefk trop d'importance. Oui. Il faut que staff technique, médical, il faut que protéger, commencer à protéger les joueurs-nneɣ. Oui. Nessekcam ara deg wannect-agi-inek. Nekkni neẓra belli mi ara nṣubb akk ɣer Tefriqt n wadda, acu ɣ-yettraǧun. C'est sûr, nutni ad xedmen lmustaḥil-nsen i wakken ad rebḥen. Wagi iban. Parce que lukan nekkni diɣen, ula nekkni nezmer diɣen ad nexdem lmustaḥil i wakken ad nerbeḥ. Oui. Ur iskifi acu ara k-iniɣ. Wagi nek leḥwayeǧ-agi nek banent, acu, ad protéger les joueurs, ad syin ad ruḥen, une délégation meqqret cwiya, meqqar même les joueurs, mi ara walin akkenni, ad ruḥen waḥed 40 neɣ 50 akkenni, il faut que ad zemren, c'est-à-dire ad sen-id-tefk ciṭuḥ lqewwa n ṛṛuḥ-nni diɣen. Oui. Les journalistes, j'en suis sûr ad ruḥen les journalistes. En plus, waqil tura nek l'État, nettat ara yifin annect-agi nek. Alors, ce qui fait normalement, ma l'avion ara ṭṭfen, alors ce qui fait ad ččaren l'avion-nni, neɣ, puis voilà. Oui. Ad awin à peu près, ad nini waḥed 50 la JSK, ad rnun waḥed 15 neɣ les journalistes, am akken xedmen nutni diɣen. Oui. Ad nexdem nekkni diɣen. Oui. On va protéger les joueurs. Ad sen-nernu diɣen la psychologie. Faut que ad sen-sfehmen à l'avance. Surtout les jeunes, akken ad k-kksen ara Tafriqt n wadda. Il faut que ad ten-id-préparer déjà psychologiquement d'abord. Oui. Tella diɣen, ma yella, nekkini, ɛla kulli ḥal, sɛiɣ un espoir akka, ma yella markin ara première mi-temps, nezmer ad nruḥ. Acu la JSK diɣen, il faut que ad texdem lmustaḥil i wakken ad tmarki, parce que ma yella nmarka, yeɛni ad nawi la victoire, ad nawi la qualif-nni. Absolument. Parce que nutni markin ara dagi, nekkni ad nmarki dihin, iskifi, déjà akka Ḥuriya Conakry, i wakken ad tkalifi, il faut que ad tmarki 3-0. Oui. 3-0 la JSK, déjà, yesɛa, kima neqqar, quand même, wakken ad tmarkiḍ 3-0, oui, il faut que lweqt ameqqran, 3-0 agi nek mačči kan 15 minutes, aɣ-wten s 3-0, ṣṣeḥ lehna dayen qualifié. Oui, oui. Ad nsiyi ad neɣleq mliḥ, ad nxeddem les contre-attaques, parce que ɛla xaṭer d tuffɣa i neffeɣ, i nleɛɛeb ara lleɛb-nneɣ, i nettell ara mliḥ, il faut qu'on ferme le milieu de terrain, ferme la défense, oui, ad nettalay s les contre-attaques. Oui. Ma ɣef win nni lgrigri, a Dda Muḥ, nekkini pour moi c'est du xurṭi, wagi. Wallah. C'est du xurṭi. Oui, oui. Wallah, wagi nek c'est du xurṭi. Am widak-nni, ɣ-ttkellixen widak-nni n zik. Win ara yeččen ssardin akked yikila, ad iṭṭef lefras-nni, lefras. Qqar-as Alger, qqar-as lefras. Qqaren-aɣ-id izzut ara ssardin akked yikil. Nutni ziɣen tarfacu, parce que kini, taqsiṭ-agi nek i tkeččem ara ɣur, qqar-asen, qqaren-aɣ-id mecṭuḥ, isett ara ssardin akked yikil. Akked yikil. Wakken amac akka d-yeffeɣ lefras-nni. Ẓriɣ ara tisqa taberqaɣect-nni, aberquc-nni, neɣ mesqam, s teqbaylit. Oui. Après, mi seqsaɣ jeddi, Allah yerḥmu, ɛla kulli ḥal, ɛla kulli ḥal, iɛedda 107 snin, asmi yewweḍ. Seqsaɣ-t-id, yenna-yi-d, teẓriḍ ayɣer neqqar akka, yenna-yi-d, nettkellix i warraw-nneɣ, axaṭer lqut yella ixuṣ. Alors, iskifi win ara yeččen ikil, il faut pas ad yečč ssardin. Alors, iskifi yenna-yi-d neqqar akka, yenna-yi, voilà. Alors, nutni ttkellixen-aɣ s lgrigi, ça n'existe pas lgrigi, c'est pas vrai. Ma kac menha. Nutni ttamnen mmi-s, nutni nettamen Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ixeddem ccɣel-is, u ar zdat, et puis voilà. Ma tella tura, ad nxeddem qerray-nneɣ lgrigri, iɛeckulen, igerwaḥen-agi, nek, alors, laisse tomber. Absolument. Nekkni nesɛa une équipe, l'équipe-agi, il faut qu'ad telɛeb, il faut que ad texdem acu lazem. Nekkini, je pense, vaut mieux que ad neɣleq lleɛb, ad nbloki le milieu de terrain, les attaquants-nneɣ ad ilin diɣen comme des défenseurs. Oui. Ad nreggel s les contre-attaques, parce que nutni mi ara ɣ-id-zeyyren mliḥ awessar, nekkni ad naf abrid amek ara nexdem les contre-attaques, ad nmarki, inchallah, ad nuɣal s la qualif dinna i la Guinée. D aya kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Naṣer d aḥbib n l'émission, di Luxembourg i d-isawal, yettak-d yid-neɣ daymen, yettak-d des analyses pertinentes. Tanemmirt-inek, chaque fois il nous éclaire, yeqqar-d ṣṣwab, ṣṣwab, généralement, c'est des ara. Aywa, ata Takfarinas. Ala, ɛeslama i Takfarinas. Dda Muḥend, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ, ça va? Swal fell-awen, swal fell-ak, swal fell-awen akk leqbayel-nneɣ. Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek akka i d-neṭṭef en vidéo, ya xi? Ḥemmel akken nwali a si. Aql-i deg uxxam, c'est bon. Maɛlic, akken tebɣiḍ. Nḥemmel akken nwali. Nḥemmel akken nwali. Racid, un instant. Un instant, yak tettwaliḍ d amek tezri. Fell-as, ugadeɣ ayen ur xdimeɣ ara. Racid kan. Voilà la caméra. Ad twalim Takfarinas. Voilà. Voilà. Aql-i kan xeddmeɣ l'expérience. Am uqerruy-iw, ccɣel win yettseṭṭilen, akini, voilà, ad seṭṭleɣ aqerruy-ik. Ad tesɛiḍ l'éclairage bezzaf. Siɣ cwiya ar deffir. La, acu sexsiɣ dagi, yerna? Sexsi cwiya l'éclairage, sexsi. L'éclairage, l'éclairage-nni qui fait une, voilà. Qɛed iman-ik. Axaṭer dagi mazal d tafat a Dda Muḥ. Oui, oui, oui. D iṭij. D iṭij. Akkenni, c'est bon. Akkenni, c'est bon. Plus ou moins akkenni. C'est bon. Voilà. Akkenni tura, c'est bon. Akkenni, c'est bon. Tettbineḍ. C'est bon. Voilà. Tettbineḍ bien akkenni. D'accord. Voilà. D'accord, Dda Muḥ. Ça va? Voilà, ça va, lḥemdullah. I kečč, ça va? Yelha lḥal waqila, atan yessawel-d Kuzani, wa yeqqar ruḥ ɣer lebḥer, dinna waqila. Oui, oui. Yelha lḥal ɣur-wen. Mazal yeḥma lḥal, la, mazal. Même aman n lebḥer ḥman. Ula i d-issawel zgelli, si gma. Yella di lebḥer, yenna-d yeḥma lḥal bezzaf dagini i lebḥer. Même aman. Yessawel-d Kuzani, usigina, nqeṣṣer akken ciṭṭaḥ. Ini-k a weddi, ḥman waman, bien, c'est un plaisir. Ini-k, c'est la meilleure période, parce que xaṭer tout le monde uɣalen ar les vacances, uɣalen akk ar uxeddim, iɣriben uɣalen-d ar tmurt-nsen. Oui. Eh ben, ini-k a weddi, aman ḥman, yerna ulac lɣaci. C'est un plaisir. C'est la meilleure période tura ɣer lebḥer. Voilà. Eh oui. Akka. Mi yella lexrif, yella lkermus, d ayen kan. Bien sûr, bien sûr, c'est lɛali. Mais tamurt a Dda Muḥend, tamurt la meilleure période, c'est tagi. Win yebɣan ad iruḥ i lɣerba, ad iruḥ la fin septembre, octobre, plus, voilà, mois de mars, tafsut, ḥafad, c'est la meilleure période. Septembre, octobre, c'est la meilleure période, Dda Muḥend. C'est vrai, wala yella yiwen uḥbib yettɛic i Fransa, yenna-d ttawiɣ-d, netta ixeddem, ẓriɣ amek ixeddem, un système akken yettawi-d 15 jours ad d-iruḥ i octobre, 15 jours ad ten-id-yawi akken i mois de mars. Akka i d-yettawi. Yettruḥu-d 15 jours neɣ un mois, la ma wa yecba-d Rebbi 2 mois yesɛa i d-yettawi akkagi dans l'année, donc yettawi-d les périodes akini, mois d'octobre, yettruḥu-d mois d'octobre, acu ur yeḥma ara lḥal aṭas, ur semmeḍ ara mliḥ. I mois de mars diɣen, d tafsut, voilà. Xaṭer mois d'octobre, septembre, la fin septembre, tout ça, mazal quand même, les fruits, mazal les fruits, ad teččeḍ lexrif, ad teččeḍ lkermus, plus i tefsut, ma amek yelha lḥal, yelha lḥal, yecbeḥ lḥal, alors, absolument. C'est tout est vert, c'est la meilleure période. Fehmeḍ? Alors, je trouve quand même, akken walaɣ, akken i k-nubda yeḥma lḥal. A Dda Muḥend, mois d'août, mois de juillet, mois de juin, yeɣli-d unaɣur. Oui, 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 oui. Absolument. Yeɣli-d unaɣur. Absolument. Mais c'est pas la même chose. Mais mois d'octobre, fin septembre, octobre, lebḥer, ad truḥeḍ ar Tegzirt, ad truḥeḍ ar Uṣfun, c'est la meilleure période. Ad truḥeḍ, ad tɛummeḍ, aman ḥman, ulac lɣaci, ulac adeggirni, ulac inat, ulac, c'est un plaisir. Vraiment, c'est un plaisir. Absolument. Vraiment. Netta ur yesteɛref la JSK, le match retour. Oui, oui. Akken walaɣ nekkini, ilaq, il faut pas répondre aux provocations. Justement, ils vont commencer avec la guerre psychologique. Oui, oui. Il faut pas qu'on réponde. Nekkni aql-aɣ en avance, deux buts en avance. Ad leɛben, ad concentrer sur le, ɣef lɛeb, ad qadren iman-nsen, ama qualifiés. Ma zemren ad markin, ils marquent un but, neɣ markin sin, c'est bon. Ulac, il faut se concentrer. Ni sur l'arbitre, ni les Grecs, f lhedra, f l'arbitre. Il faut se concentrer. Il faut se concentrer, nekkni aql-aɣ en avance. Aql-aɣ nesɛa deux buts à qualifier. Absolument. D ayagi l'objectif. D awal lɛali. Il faut être concentré et discipliné. Il faut pas répondre aux provocations. Absolument. Oui, oui. Les joueurs de la JSK, c'est mon point de vue, hein, d ṛṛay-iw, ad sen-iniɣ, ad qadren iman-nsen, concentrer ɣef le match, par expérience, hein, ad qadren iman-nsen, concentrer sur le match, ad leɛben. Oui. S'il y a une erreur, l'arbitre n'a pas, maɛlic, ma un penalty, il n'a pas sifflé, maɛlic. L'essentiel, nekkni aql-aɣ, on a un pas en avant. Absolument. Ça, azal. Absolument. Yeqqim-d kan wayen nniḍen. Oui. Tfehmeḍ-iyi a Dda Muḥend? D awal lɛali. Eh ben, moi, ben, je les encourage, ad sen-iniɣ aql-aɣ deffir-nwen. On est en bonne voie. On espère la qualification. Inchallah. Et puis, on va fêter ça, a Dda Muḥend. Ad nɛawed ad nsawel, on va féliciter, on va être content. Ad nefreḥ. Absolument. A Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Parce que wid ad d-isawlen daɣ, ticama, daɣ, sinin daɣ. Saha, merci. On monopole le sujet. Attends, attends. Monopole la place. Non, non, ad ɣ-semḥen warrac-nneɣ, ma nɛeṭṭel ciṭṭaḥ. Absolument. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Ad sen-iniɣ i les joueurs n la JSK, tixer-t i tkerkas-agi, tixer-t i wawal, ad ttṛifundin l'adversaire, neɣ l'arbitre, t'es pas en Algérie, t'es en Afrique, tu joues l'Afrique, tu joues la Ligue des Champions, sois un professionnel. Tu joues le ballon, lɛeb ballon, rbeḥ, marquer. S'il faut marquer tlata, sin, tu marques. Awal sin ulac. Absolument. Akka a Dda Muḥend. D awal lɛali a Takfarinas. Akka ad tessiwḍeḍ sslam i Leqbayel-nneɣ. Merḥba, sslam-ik. Un grand bonjour. A Dda Muḥend, ttḥadar iman-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup a Takfarinas. Tanemmirt-ik. Allez, tanemmirt. Aya, sslama. Sslama. Takfarinas, donc, i d-yekkan yid-neɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ yid-neɣ, voilà. Ma tebɣam ad nesɛeddi le deuxième match. Pour que l'ordre règne, il faut avoir une autorité qui gouverne et qui exige l'obéissance. Donc la JSK tura, tuɣal tesɛa l'autorité. L'autorité, c'est d irgazen-agi, netta, Mellal et tout le staff-ines. Yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, nekkni s les jeunes, on les supporte. Aql-aɣ yid-sen ass-a, azekka, à longueur d'année. Et merci. Officiellement, monsieur Kana Rachid, c'est le porte. Monsieur Kana, c'est un porte-bonheur, la JSK. Ad iḥrez Rebbi, longue vie. Voilà, monsieur Kana Rachid, c'est quelqu'un de sympathique, tanemmirt-is. Ad nesɛeddi kan. Voilà, amek i d-tella l'entrée en scène de Chérif Mellal akked, imi d-kecmen ar l'estade. Voilà, voilà, ad walin. Tettwalim Crif Mellal, ar tama-s yella Mass Ɛibud Mulud Lḥamid, yella Racid Kamal, yella wiyaḍ, yella Ɛaziz Xyal, akked wiyaḍ nniḍen, Jean-Yves Chay, voilà, imi kecmen ɣer l'estade, donc c'est pour exprimer la solidité de l'équipe dirigeante de la JSK. Voilà. Dagi Belut yetqelleq cwiya. Nṣewwer-it-id yesla i di tqelqalt-nni. Voilà. L'entraîneur. Umbeɛd dakini, dakini imi rebḥen. Voilà, c'est des images, le match qui iɛeddan contre Horoya, nenna-yas ad wen-id-nesɛeddi kra deg-sent, donc voilà, c'est quelques images, ad nuɣal balak ar dakini d Yidir Bellali neɣ Racid Xati, anda ad nesɛeddi yiwet n taɣect-ines, ma tebɣam ad as-id-teslem, Racid Xati, ad nesɛeddi yiwet deg-s, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ cwiya n, anda-t Racid, voilà. Voilà. Ad nesɛeddi la piste. Voilà, tanemmirt i Rabaḥ Xati n At Ɛisi, i d-yewwin taɣect-akini icebḥen, ḥlawen, ad nɛeddi, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul a Mimu. Azul, lɛeslama-k. A Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, lɛeslama-k a Caɛban. Amek i tettiliḍ? Ça va a Mimu? Ça va, lḥemdullah, ass-agi newwi-d ɣef iḥeckulen. Iḥeckulen-agi tura, a Mimu, ikwan da neqreb irkul, ad tafeḍ les immigrés-agi tucan-ten akk. Wallah, d ṣṣeḥ, amek? Akka, parce que iḥeckulen-agi ttabaɛen aṭas le matériel, ǧari-agi jehden, msakit, nihni uɣent-t akk. Oui, oui. Tfehmeḍ amek? Parce que je pense pas ruḥen, bon, yezmer ad tafeḍ yiwen uderwic di tmurt, d aderwic iḍegger akk, mi kan da tqelbeḍ ad tafeḍ balak yettuseḥḥar. Oui. Fehmeḍ? Mais largement, c'est la jalousie, d tismin, d yidɣed, d yiḥsed, tu vois, après, tu vois, parce que mi da tmuqleḍ ad tafeḍ tameṭṭut, tameṭṭut, mais c'est toujours, tafeḍ tisyin n uxxam, tisetmatin n wergaz-is ur tt-ḥemmlent ara, tu vois. Oui. C'est le problème qui existe, balak ça, a Mimu. Ouais. Oui, c'est un problème, c'est des problèmes familiaux, ça existe. Ouais. Ça existe, on peut même dire, il existe cwiya, hein. Ouais, ouais. Voilà, parce que nettmuqul BFM irkelli, iḥeckulen-agi ad ttdawin, amek akken irkelli, nettwali même, isem-is akka, des voyants, c'est ça? La voyance, voilà, des voyants. Même Iṛumyen sani cwiya-agi, xeddmen cwiya-agi. Ssḥur, ssḥur. Llan wid ixeddmen ssḥur. Voilà, après, daɣen, yella yiwen aḥlil, daɣen, ad tafeḍ yiwen yeɛceq yiwet, voilà, Mimuḥ, netta la situation cwiya kan, nettat, je sais pas, teǧhed neɣ tecbeḥ neɣ d acu irkelli. Ara, lmumu, akked-s, umbeɛd avec le temps, aṭas n lecwa i tesɛa, aṭas i d-iqerben, il n'a pas de choix, ḥaca win, ḥaca mrabeḍ ad t-isiken. Oui. Akka, neɣ ya? Oui, enfin, kul yiwen. Akka, après, ma di lbalu-agi, ça existe, ça existe, di lbalu, dans les joueurs, les présidents, même le Kadhafi, ireqqa yakk iman-is, hein. Oui. Voilà, ça existe partout. Après, C'est vrai, je pense, c'est vrai, ça existe, oui. Vraiment. Tili, c'est psychologique, tuqam, llan wid yelɛeb f psychologique n bnadem. Neɣ xaṭi? Anwa wagi? Ayen ata kima mi ara d-nawi akka f iḥeckulen, f winnat, c'est psychologique, c'est plus psychologique que matériel. Neɣ xaṭi? C'est psychologique. Après, c'est nettawin ar dinna, c'est le matériel, le ballon-agi, yiwen ma yab le match. Ad ixdem iḥeckulen-agi, c'est le matériel. Oui, oui. Voilà, kulci il fait partie du matériel. Tura ma yiwen akka mačči d axeddam iqqim irkelli. Iserwa tettḥemmam imumi, ad iruḥ s ad ixammen ad yečč, ur yeggugad, rien du tout. Ma tafeḍ yiwen yesɛa imelyaren, je sais pas, ur itett ara kan. Oui, oui. Voilà, amek, yeẓra belli ma ur t-ṭṭifen ara da, ad mmɣen da. Absolument. Fahmeḍ? Ça veut dire, a Mimuḥ, c'est ça, c'est, voilà, wala ma cwiya-agi, xaṭer nekk stressé, bɣiɣ saɛa, qqaren ma thedder fell-asen, ad stressé, saɛa. Ugadeɣ nnan i d-iwwin ara gam. Wallah. Ya, ur stress ara. Akka, xzu cciṭan u xlaṣ. Existin akk, existin akk di zzwaǧ, di, après, llan cwiya psychique, ma d-inin psychique, c'est A95 78 B. Ça existe. Xẓer kan d acu ad d-yekteb Axel Amaziɣ. Yenna-d: imagine Velvet dit aux joueurs, s'il met un très bon gris-gris, ma tactique ne marchera plus. La, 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 Axel. Tura, cwiya-agi, cwiya-agi de matériel, sexdamen-ten largement, le matériel, quoi, le matériel, ça dépend des choix, soit le zwaǧ, parce que là, des fois, dans les psychiques, un exemple, ad tili, ad yiwen yezweǧ, iḥemmel tameṭṭut-is, deg uxxam-nsen, yemma-s neɣ yessetma-s, ad s-inin ahan tseḥḥer-it. Neɣ des fois, ma yebru, ad s-inin setten-as iḥeckulen fell-as. Ça veut dire, des fois, c'est psychique, d ṣṣeḥ, mačči d ṣṣeḥ, fahmeḍ. Ça veut dire, société, la société-nneɣ neɛweq. Ma nḥemmi, ma nekreh, ma nekreh, kini d iḥeckulen i yečča, ma iḥemmi, kini d iḥeckulen i yečča. Absolument. Lmuhim, ayen lemwa. Tura, ila Si Muḥ d Waɛyi, yiwen Si Muḥ d Waɛyi, ama d sselni, ɣaci Si Muḥ d Waɛyi. Netta ad aɣ-d-isfehmen, mazal vivant, xaṭer ixeddem akk lecɣal-agi. Imagine-toi, yiwet teswiɛt, xaṭer nekkini sɛiɣ waḥed 18 ans, 17 ans akkenni, yettesɛa yiwet l'accueil, c'est incroyable. Ça veut dire, il faut, xaṭer yahbet ttasen-d deg yiḍ, inegganen. Ttasen-d si Tubiret, si Bgayet, si Bumerdas, usan-d si Msila, ẓriɣ des familles si Msila. Ça veut dire, xeddmen la chaîne dinna, ttɣimin ajigat dinna, la chaîne, argaz-agi ma ttasen partout, ça fait yufa, yettaf. Araǧi di leɛnaya-k, ur xeddem ara la publicité winna, xaṭi, ha? Ah, ur s-xdimeɣ ara, yemmut waqi, yemmut tura winna, parce que winna, parce que ḥḍreɣ-as akken i tmeṭṭut teqqar, tewwi-d mmi-s, as-teqqar yettaru ara, as-teqqar zdat, yak, as-teqqar tamɣart ara, mmi-m qqersen-as akk les joueurs de culasse, hakka mmi mu. Tanemmirt-ik, merci. Merci. Ṣaḥa, tanemmirt. Aya, au plaisir. Ilaq kan wid i d-yettawin les commentaires, ilaq ad teẓrem belli l'émission-agi, llan wid tt-yettwalin en famille, donc il ne faut pas froisser la pudeur et le sentiment des familles, ilaq ad nwezzen lehdur-nneɣ. Donc voilà, oui, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wayakini, parce que peut-être yiwen il va se laisser aller à des expressions ur ilaq ara. Nekkni, tamurt n Leqbayel, taqbaylit tebna ɣef la pudeur, ɣef leḥya, ɣef wawal lɛali, ɣef wawal n ṣṣwab. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Aql-aɣ pratiquement newweḍ, mazal 5 minutes bac ad neɣleq 2 tsaɛtin i d-neqqim yid-wen. Ad d-iniɣ kan llan wid i d-ikecmen ad d-sawin, bon, i le Top Chat, llan wid ur ttawin ara le point de vue-nsen ad t-id-uqmen, ttawin-d bac ad kritikin yiwen wayeḍ, c'est de fausses polémiques, ur tent-neḥwaǧ ara tidak-nni. Tanemmirt-nwen, nekkni nettqellib, mi ara d-nexdem un thème, ad réagir par rapport au thème. C'est pas pour juger les gens, ur nettjuge yiwen, imi ara nxeddem une discussion d wabɛaḍ, akka ma Arezqi neɣ anwa i d-issawlen i Lezzayer zgelli, c'est que netta ad d-yini awal, nekkni ad d-nini awal. On a le droit de modérer, la moindre des choses, c'est de faire remarquer diɣenni, ticki yiwen, peut-être il prend beaucoup de temps, neɣ yeddawar ɣef lḥaǧa, donc c'est notre droit ad t-id-nini, d waki kan i s ara nfak ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid d-yekkan akkit dakini, di tedwilt-akini n wass-akini, neqqim-d yid-wen avec plaisir, ad wen-iniɣ kan mazal aṭas leqdicat i d-nettheggi deg winat Kabylie News Télévision, il y aura des directs ar zdat, mazal leqdicat nniḍen, nxeddem-d kra n les reportages, il y a un reportage ad t-id-nawi ɣef la cérémonie i d-yellan d imejjayen, 200 imejjayen i d-yeffɣen, neɣ 200 médecins i d-yeffɣen aseggas-agi diɣen, akken i tesdawit n Mulud At Mɛemmer, i la faculté de médecine. Nettheggi-awen-id un reportage, ad twalim akk d acu i d-yellan di la cérémonie-agi, d ayen yessefraḥen, mi ara twaliḍ lketra d tiqcicin, d tulawin ara yuɣalen d ṭṭebbat, donc ad bedden ɣer tezmert n yemdanen dakini di tmurt-nneɣ, ça dépend kul yiwen mbeɛd anda ara d-yeṣbeḥ. U diɣenni, nettheggi-d yiwen reportage ɣef Ḥerruza, lɣaba n Ḥerruza, d amkan anda zik ileɛɛaben n la JSK xeddmen du footing dinna, xeddmen le sport dinna, xeddmen, ttentraînin dinna i lɣaba-nni. Malheureusement, tineggura-agi temsex aṭas, d ayen i yessawḍen kra imezdaɣ dinna, gren-d tiɣri bac ad xedmen un volontariat neɣ tiwizi, d ayen i d-yellan ass n ssebt, nettheggi reportage, un grand reportage, ad twalim akk tteswirat, imekwan-nni, ad twalim même Tizi Uzzu, neṭṭef-itt-id mebɛid syenna, qqimet-d d Kabylie News Télévision, la chaîne-akini, anda ad twalim akk ma yella kra n ujdid, ama d les directs, ama d les reportages vidéo i d-nettawi. D wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ diɣen tzemrem ad terzum ar le site toutizi.com, anda d-nettawi des informations, des annonces, d wayen nniḍen. Tzemrem ad d-txedmem les annonces deg-s gratuites. Kecmet kan ad tafem les conditions, nenna-tent-id dinna. Donc, wigi akk leqdic nxeddem-it à titre indépendant, dans l'espoir de vous être utile et d'être utile. Nekkni diɣen ad nḥuss belli nxeddem kac ḥaǧa i lfayda n lɣir-nneɣ. D aya i nettqellib, ur nettqellib ara ayen nniḍen, lemzeyya nniḍen, menɣir on va être, menɣir ad nexdem ayen nezmer. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.